Wid aɣ-d-ittmuqulen, anṣuf yis-wen ɣer tesgilt-nwen seg udlis ɣer wayeḍ. Yazid, anṣuf yis-k. Azul fell-am a Malika, tanemmirt, azul fell-awen yakk. Ad iniɣ daɣen anṣuf yis i unebgi-nneɣ n tissas, anebgi n yiseɣ, Ḥend Saɛdi. Anṣuf yis-k a Ḥend. Azul fell-am a Malika, azul i wid akk i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt. Yazid, anwi d Ḥend Saɛdi? Ḥend Saɛdi d argaz ameqqran, d amusnaw, netta yeɣra tusnakt, ihi netta daɣen icudd aṭas iẓuran-is, iẓuran n Imaziɣen, yemlal-d aṭas, daɣen d anagi, yemlal-d aṭas imeqqranen n tmaziɣt, Sliman Ɛazem, Muḥend Aɛrab Besɛud, Ṭawes Ɛemruc akked wiyaḍ, i ɣ-d-ittawi yakk ɣef timlilit-ines. Yura-d, netta akken i d-nenna d amusnaw n tusnakt, yura-d idlisen ɣef tusnakt s teqbaylit. Netta yuran amawal n tusnakt, yeffeɣ-d di tiẓrigin n Tafsut di 1984, ixdem-it akked Remḍan Ɛeccab akked Muḥend Layam. Daɣen ixdem, yura-d tusnakt s wurar, akken yakk s tmaziɣt, akken medden ad lemden tamaziɣt, tusnakt s tmaziɣt. Netta d aselmad ameqqran daɣen n tusnakt, icudd, iẓuran-is cudden-t-id ar tsekla, yura-d daɣen iseggasen-agi iɛeddan di 2014 adlis ɣef adlis amezwaru n Dda Lmulud, Tawrirt yettwattun. Adlis-agi n Ḥend Saɛdi isemma-yas Mulud Mɛemmri ou la colline emblématique. La colline oubliée-nni tuɣal emblématique tura gar-aneɣ, iɛǧeb-iyi akken i s-isemma, ɣef wagi ad nemmeslay ass-agi. Ihi akka, tanemmirt a Yazid. Adlis-a i yura Ḥend Saɛdi yerra-yaɣ ar tignewt neɣ l'atmosphère n useggas 1952, anda i d-yeffeɣ, aseggas-nni asmi d-yeffeɣ wedlis La colline oubliée i yura Mulud At Mɛemmer. Seg 52 armi d 2014 zrin 62 iseggasen. Dɣa yerra-d awal, yuɣal-d ɣer la polémique si d-yegla wedlis-akina. Dɣa ad as-iniɣ i Ḥend, acimi turǧaḍ 62 iseggasen akken ad d-terreḍ la polémique-agi neɣ taluft-agi d akk umeslay i d-icudden ɣer Tawrirt yettwattun deg useggas 2014? Aṭas i yuran ɣef la polémique-agi, La colline oubliée, Tawrirt n tatut, akken i s-isemma Dda Lmulud Beddas, neɣ Tawrirt ttun medden, d ungal amezwaru i yura netta. Aṭas inelmaden i ixedmen des thèses fell-as, aṭas i yuran. Yella yiwen weḍris, nekk ur t-ssineɣ ara, yura dɣa ula d netta ɣef wungal-agi n Ṭaha Ḥusin, d aneɣlaf amaṣri, l'éducation nationale, yura. Anwa i t-id-iceggɛen? D yiwen umaziɣ n Libya. Iceggeɛ-it-id deg useggas n 93, yennayer n 93. Dɣa d winna i yi-d-yewwin, axaṭer aṭas ur nessin ara, yeɛni, aḍris-agi. Bɣiɣ ad ẓreɣ acu i d-yenna umaṣri-agi, tamuɣli-ines, imi aṭas Izzayriyen i d-wten deg-s, aṭas daɣen i t-id-icekkren. Aṭas, aṭas i d-icekkren Izzayriyen. Ami awal i d-iqqimen d aneggaru d win i d-iwten deg-s. Win i d-iwten deg-s, i yexdem les jeunes musulmans, lɛulama, i t-yerran gar wallen-nsen. Nnuda ɣef uḍris-agi, yura s taɛrabt. Yura s taɛrabt aṭas tewriqin akkenni, iceggeɛ-it-id 14 i yesɛa, 14 feuilles, donc c'est une critique importante. Et nudaɣ win ara t-id-iṭerǧmen, mkul wa amek ara yi-d-yini, ad d-iqqar wagi, ad d-ihedder, ur iban ara, nekk ɣileɣ mačči ɣef Tewrirt n tatut-nni i yura. Dɣa ǧǧiɣ-t acḥal iseggasen. Armi d imi i t-id-ṭerǧmeɣ, i d-ufiɣ win, mačči nekk i t-id-ṭerǧmen, ufiɣ win i t-id-ṭerǧmen, ufiɣ ziɣen yesɛa azal aṭas. D winna i d ssebba n wedlis-agi. Bɣiɣ ad iniɣ dɣa, ad d-nemmekti Saɛid Sifaw, d netta i t-id-iceggɛen, d amaziɣ n Libya. Yura-yi-d tabrat, seddaɣ-d tawṣaft-is dinna, yura-yi-tt-id s tmaziɣt. Yenna-k, atan aḍris i yura Ṭaher Ḥusin ɣef Tewrirt n Tatut. Nezmer ad t-id-nɣer ma tebɣiḍ. Dɣa kan ad d-nesmekti widak i d-yettmuqulen d akken Saɛid Sifaw, s yisem-is Saɛid Lmeḥrug, yura, yefka-d sin isefra yecna-ten Ferḥat Mhenni. Isemma-yas yiwen Amusnaw 1981, wayeḍ Msugem Tafsut 1983. Dɣa ha-tt-an tebrat i d-yura, tagi yura-tt-id dagi s tmaziɣt, s teqbaylit-nneɣ i tt-id-yura, u dɣa dagini ha-t-an amek i s-d-yenna: Tripoli, ass n 10 di yennayer 1993. Salut Ḥend. Je t'envoie ici la photocopie du mot écrit par Taha Hussein sur Mouloud Mammeri lorsque celui-ci a publié son roman La colline oubliée. Je t'ai appelé au téléphone il y a 2 jours, mais je ne t'ai pas trouvé. J'ai également appelé Farhat et nous avons parlé du film qui sortira. Je l'ai informé de l'écrit de Taha Hussein, mais il m'a dit qu'il avait en sa possession le texte en français et qu'il voulait le texte en arabe. Peut-être publiez-vous ce qu'ont écrit à ce propos les grands écrivains de langue étrangère. Dɣa, d wakini i d tagi tabrat i d as-d-yura Saɛid Sifawi i Ḥend Saɛdi, u s yis i yerẓa asalu i wakken ad yaru adlis-akini. Akkagi a Ḥend? Akka, akka. Tuttra. Nekk bɣiɣ ad t-id-nini s teqbaylit. Aha, tzemreḍ? D Ḥend ma yebɣa ad t-id-yawi, axaṭer awi-d, awi-d. Atan dagi. Yura-tt-id s tmaziɣt, ayɣer? Xaṭer netta ur yessin ara, tamezwarut ur yessin ara tafransist, ssneɣ-t deg ugraw imaziɣen, argaz-agi nekk ssneɣ-t iseggasen-nni 70, i nemyagar dinna, nettmeslay, netta yessen taglizit, nekkni taglizit ur nessin ara aṭas, i tefransist i neɣra netta tafransist ur tt-yeɣri ara, yessen taɛrabt, yessen aṭas taɛrabt, nekk taɛrabt ur ssineɣ ara. Teggra-d tmaziɣt-nni dɣa yes-s i nettmeslay. Ihi yes-s i d-yekteb mi nettmeslay s tilifun, hata wacu d-yenna: Ṭrables, 10/1/93, azul a Ḥend, dagi ak-in-nkiɣ ṣṣura n wawal i d-yura Ṭaher Ḥusin ɣef Mulud Mɛemmri asmi d-yessufeɣ ungal-is Tawrirt tettwattun. Qbel sin wussan, giɣ-ak tilimesli, meḥsub tilifun, maca ur k-ufiɣ ara. Rniɣ ssawleɣ i Ferḥat, nutlay ɣef usara ara d-iffɣen, ass-nni fi xedmen lfilm-nni La Colline oubliée, mliɣ-as ɣef tira n Ṭaher Ḥusin, maca yenna-d belli ɣur-s aḍris s tefransit, iɣsa, meḥsub yebɣa aḍris n taɛrabt. Wissen ad ssufɣen ayen uran fell-as imaruyen imeqqranen n tutlayin tiberraniyin. Tanemmirt, tanemmirt i kečč u tanemmirt i netta daɣen. Dɣa tuttra-nni-inek? Dɣa, mi nexdem akkagi, nexdem nnuba dagi tadwilt akked Busaɛd Brici, ɣef Tawrirt, ad t-id-nini akken i t-id-yenna Ɛebdennur Ɛebdeslam, atan di lḥebs, Tawrirt yettwattun, akken i d-nniɣ, kan nufa ad yili yid-neɣ, ad nemmeslay ɣef Tawrirt-agi. Ihi, yella yiwen di iwenniten-nni, yerra-d, yenna-d tella, ur d-mmeslayem ara ɣef wayen i d-yura Ṭaher Ḥusin, ɣef, nekkini ur ẓriɣ ara, akka atan mi ɣriɣ adlis-agi-inek, Ḥend, d'ailleurs wagi nekkini ferḥeɣ imi t-ɣriɣ, ayen i d-yura Ṭaher Ḥusin. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ad t-id-iniɣ s trumit. Meɛna lḥaṣul s teqbaylit, yenna-d adlis, ungal-agi n Mulud Mɛemmri, ack-it, yetɛedda, leɛmer ɣriɣ adlis am wagi i d-yusan si Lezzayer, ama s taɛrabt, ama s tmeslayt nniḍen. Ad t-id-iniɣ, ad d-iniɣ awalen. Wagi d imeslayen n Ṭaher Ḥusin. Imeslayen n Ṭaher Ḥusin, meɛna ad t-id-iniɣ s trumit. Donc, une fresque de toute beauté. Ce livre est si remarquable qu'il peut être considéré comme un des meilleurs de la littérature française. Daɣen acu d-yenna, bien que je ne sache pas s'il lui a été décerné un des divers prix qui récompensent en France des livres qui n'atteignent pas ce niveau d'exception et cette esthétique. Ce livre formidable, excellent. Ensuite, dagi win ur ferḥen ara win yettarun s taɛrabt. Mais de ce pays, Lezzayer, je n'ai reçu aucun livre écrit dans la langue de ses habitants, en tout cas pas un livre semblable à celui-ci par le talent et la qualité. Mazal. L'auteur, dagi, yenna-d, l'auteur, ɣef Mulud Mɛemmri, a intitulé ce livre La colline oubliée. Si j'avais eu à choisir moi-même le titre, j'aurais proposé La fiancée du soir. Tislit n tmeddit, ɛzinin, xaṭer Acḥal yecbeḥ ma d-yeḥku fell-as. Le livre présente deux aspects dont chacun suffit, et cetera, et cetera. Meɛna, muqel amek i tt-ikfa. Puissent un jour ses habitants, donc Leqbayel, hein, prendre en main leur devenir en tant qu'acteurs, travailleurs, producteurs et cesser d'être des sujets passifs, prisonniers de vicissitudes du destin. Ma fascination pour ce livre est telle que je n'ai pas la moindre réserve à formuler. D ayen izaden. D ayen izaden. Imi d-yenna, yenna-d meḥsub ulac ungal i t-yifen, mačči wid n Lezzayer kan, yenna-k i yuran s tefransist, ula d wid i d-yessufɣen Iṛumyen, yeɛni. Annect-agi, ad nemmeslay fell-as, Mulud Mɛemmri ixleq-d André Gide, d netta, yiwen warraz, un prix littéraire, le prix des quatre jurys. Ideg i d-jemɛen les jurys akk yettwassnen, le Goncourt, Renaudot, Femina, Interallié. Mkul yiwen yefka-d des membres, xelqen-d le prix des quatre jurys-agi, et fetḥen-t i lkul, yeɛni, mačči Izzayriyen kan, wid akk yettarun s tefransist, après ttekksen, armi d-yeggra yiwen, La Colline oubliée, wala ttuɣ isem-is win nniḍen, il a eu le prix Goncourt d'ailleurs, après, un grand écrivain, La Colline oubliée i iɛeddan zdat, fkan-as le prix des quatre jurys, ad nuɣal fell-as ticki. Maca mi akken i d-yeffeɣ akkenni deg useggas 52, hedren-d fell-as yiɣmisen, aṭas imagraden i d-yeffɣen, u llan widak, nezmer ad d-nini widak n trumit, imyura-yakin akk, nnan-d ayen yelhan fell-as. Dɣa nekk ṭṭfeɣ ayen i d-yura Dépêche quotidienne, René Janon, isemma-yas La Colline oubliée, un beau roman kabyle de Mouloud Mammeri. Yella Maurice Monnoyer de L'Effort algérien, yekteb-as Le roman de l'âme berbère. U llan daɣen wiḍnin i yessemgarden, am Rousseau yessemgarad, il a opposé, zemreɣ ad d-iniɣ, Mohamed Dib i d-yeffɣen imir-nni, La Grande Maison, yakk d Mouloud Mammeri. U d imeslayen akk yelhan, am akken i llan daɣen les partisans du nationalisme, fkan-d ula d nutni tamuɣli-nsen, yecban Sadeq Ḥaǧras, yecban daɣen Bacir Ḥaǧ Ɛli, wakka. D acu ara d-tiniḍ nutni, d acu d-wwin akkit nutni, u d acu d-wwin les partisans du nationalisme, u sin ɣer-s ad nuɣal ar tlata yeḍrisen fi d-yewwi Le Jeune musulman. Uqbel wigi, am akka d-tenniḍ, ungal-agi tɛeǧben deg-s, axaṭer win i t-yuran ur yettwassen ara, ulac wi yessnen i lweqt-nni Mulud Mɛemmri, d ungal amezwaru i d-yessufeɣ, u yerna tira-nni s tefransist akken i tɛeǧben deg-s. Xaṭer la qualité de la langue, la qualité littéraire du bouquin, tɛeǧben deg-s. U mmeslayen di ijernanen i d-mmeslayen Le Monde. Le Monde ixtar-it-id, yerra-t gar idlisen iṛumyen, yeɛni. Ḥaca win i yellan n Lezzayer. Ayɣer? C'est la qualité-ines i t-yessekcmen ar dinna, mačči d Mulud Mɛemmri ur yettwassen ara. Yessen kan Rousseau, am akka d-tenniḍ, Le Figaro littéraire, yemmeslay diɣen netta ɣef Mohamed Dib, La Grande Maison, xaṭer imir i d-yeffeɣ. Imir i d-yeffeɣ, ula d Mohamed Dib cekkren-t-id, yeɛni, d aṭas i yelhan, mais yugar-it Mulud Mɛemmri. Il est poétique, voilà. Rousseau, il les a pas vraiment opposés, il les a opposés d ṣṣeḥ, mais yenna-ak meḥsub, d'ailleurs après, ad twehmeḍ amek yeɛni i s-d-ufan Mulud Mɛemmri-agi inker iẓuran-is neɣ ddin. Rousseau yenna-yak, dinna ara tafeḍ ddin n tineslemt di Tewrirt n Tatut, wala La Grande Maison de Mohamed Dib, yenna-yak winna, il se désislamise. Même Le Jeune musulman nnan-t-id akkagi. Mohamed Dib, La Grande Maison, teffeɣ tineslemt, yeɛni. Ataya. Donc, Mulud Mɛemmri ur d-iwit ara i tineslemt, yeɛni. Acu yemmeslay-d ɣef lislam, am akken ttɛicin Leqbayel lweqt-nni. Annect-agi, llan wid ur yeɛǧiben. Mais aṭas i t-id-icekkren, imi d-nnan, nnan d ungal, yemmeslay-d ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef Imaziɣen, amek, d aya i d-yenna, wagi, llan wid ur yeɛǧib ara. Llan sin iḥricen n wungal n Mulud Mɛemmri, i ten-id-tewwiḍ dagi. Aḥric amezwaru, tzemreḍ ad t-id-tiniḍ? Le printemps chez nous ne dure pas. Tzemreḍ ad t-id-tiniḍ? Wagi zik-nni ufiɣ asmi ufiɣ inelmaden, ufiɣ-ten di Fransa, qqaren-d, ḥefḍen le début-nni ssnen-t akk par cœur. Nekkini ssneɣ kan ciṭuḥ. Amek i d-yebda, yeɛni, amek i yecbeḥ wagi, yemmeslay-d ɣef tefsut, ɣef tefsut, ayen ur tettɛeṭṭil ara tefsut, iqqaren-itt ar tefsut n telmeẓyin n Leqbayel, axaṭer tewɛer ddunit, ayen ula d tafsut-nni tettɛeddi kan akka s lemɣawla. Yezwar-d yenna-k, le printemps chez nous ne dure pas. Pardon. Le printemps chez nous ne dure pas. Au sortir des jours froids de l'hiver, où il a venté rageusement sur les tuiles, où la neige a fait se terrer les hommes et les bêtes, quand le tiède printemps revient, il a à peine le temps de barbouiller de vert les champs que déjà le soleil fait se faner les fleurs. Le printemps des jeunes filles non plus ne dure pas. J'avais laissé Azi de Tassès, la fiancée du soir, et c'est Amazouz, fille de Latmas, jeune fille à marier que je retrouvais. Tanemmirt. Yella daɣen aḥric wis sin. Aḥric wis sin-nni iwɛer. Ah, c'est ça. Aḥric wis sin-nni d ayen i d-isbanen tamuɣli n tmetti taqbaylit. Yenna-yak win iruḥen ar Fransa, yeffeɣ ɣer tmura-yaki, yuɣal-d s ubiriḍ, yewwi-d tanumi-nsen. Win i iruḥen yeɣra-d di tmura-yaki-nni n Ccam neɣ n Maṣer, yeqqel-d, iruḥ-d s tlaba-nsen, yenna-yak bdan ttbinen-d igennuren, ttbinen-d. Yenna-yak akken i d-bdan iserwula, yenna-yak nufa ula d tiqendyar-nni n Lmerruk, yeɛni tijellabin-nni n Lmerruk. Yenna-yak d akka i d-issefhem les idéologies akk i d-ikecmen taddart n Leqbayel, et les courants daɣen-nni politiques i yellan imir-nni. Akka, yenna-k llebsa-agi, yenna-k tettak-d lewṣayef, tiktiwin i yellan, i d-wwin akk imdanen. Mkul yiwen, ad twaliḍ llebsa, ad teẓreḍ acu yettxemmim. Maca yessegra-d awal, yenna-yak baqi llan widak yeqqimen akken kan llan d ineṣliyen, ur ruḥen, ur d-wwin. Voilà, akka, akka. Diɣen yenna-d, yenna-k llan agad i yebɣan ad sduklen ixeddamen, meḥsub les communistes, axaṭer llan, d ṣṣeḥ, llan di lweqt-nni. Llan agad i d-yewwin lewṣayef-nni, lislam-nni n zik, bɣan ad uɣalen ar ɣur-s, d acu s ttawilat ijdiden, imeslay-d yeɛni ɣef wayen, Dɣa Lezzayer tleḥḥu, newweḍ ɣer lfis, d wagi, wagi yettmeslay, wid-nni i d-usan seg Igennuren et tout. Dɣa Ṭaher Ǧaɛuṭ yenna-d tawacult itteddun ar zdat, tawacult ittuɣalen ar deffir. Wagi, wagi yenna-t-id deg useggas n 40, xaṭer yenna-yak yettwaru deg useggas 40, netta yebda tira deg-s deg useggas n 40. Imeslayen akken i d-yenna Mulud, akken kan tefra lgerra n Walman, yeɛni. Dɣa, d acu, ur tkemmel-d awal-ik, ssineɣ ɣer-s d acu d-yeḍran, waki tama n Iṛumyen i d-tenniḍ, d acu d-nnan fell-as, maca llan Izzayriyen daɣen i d-ihedṛen s yimru-nsen deg yeɣmisen. Tura, wigi i d-yemmeslayen fell-as, mmeslayen ur t-ssinen ara, yeɛni, wid i d-yemmeslayen fell-as, ijernanen imeqqranen. Axaṭer l'éditeur, asmi yeṭṭef tamezwarut, win i t-id-yessufɣen Plon, tiẓrigin meqqrit, ttwassnent mliḥ. Ṭṭfent, qeblent. Yeɛni, Mulud Mɛemmri, i lbusṭa i t-iceggeɛ. Nekk, yenna-yi, ceggɛeɣ-asen-t, ur yelli wi s-t-yewwin, di Lezzayer i yettɛici. Yesɣar di Bni Ɛeknun. Professeur de littérature, iceggeɛ di lbusṭa, i Plon. Ɣran-t, ufan-t yeɛǧeb-iten, ssufɣen-t-id. Umbeɛd, tebɛen-t wawal. Amek armi akkagi, un écrivain, jeune écrivain, yeffeɣ-d di Plon. Meqqren-as, qemmen-as tacrurt, qemmen-as ccek, acu-t ccɣel-agi-nni? Asmi d-iffeɣ, tira-nni, tameslayt-nni i s tura, teɛǧeb-asen deg-s. Axaṭer llan, mačči d ungal, yeɛni, d amezwaru i d-iffɣen. Llan Ṭawes Ɛemruc, nettat tbedda-tt tura, 47, 47, rue des Tambourins, llan wiyaḍ, Mulud Ferɛun isuffeɣ-d Mmi-s ugellil, mais tiẓrigin timecṭuḥin, ulac wi t-iɣran, armi d imi d-yeffeɣ ɣer Le Seuil i yebda yettwassen. Mais La Colline oubliée-nni teɛǧeb deg-s, tira-nni i s-yefka, tameslayt-nni, une langue pure, légère, akken i qqaren tamedyazt i yellan deg-s, d annect-nni i iɛeǧben wid i t-id-icekkren. Ihi ijernanen-nni, am Le Monde, am Le Figaro littéraire, nnan-t-id, axaṭer ttmeslayen akk ɣef wungalen yuran s tefransist, llan wid, les anarchistes, llan wid les communistes, cekkren-t-id akken ma llan. La Dépêche quotidienne-nni i f d-mmeslayeḍ akkenni, winna c'est un journal colonial. Mais, yeɛni, mi ara teɣreḍ, yella wacu i d-yenna le colonialisme meḥsub, yeɛni, deg-s. Mais le journal, d ṣṣeḥ, c'est un journal colonial. Mais les communistes, amek i d-nnan ɣef le journal, ɣef le texte n La Dépêche quotidienne, yenna-k tamara fell-asen ad t-id-cekkren, am rufin, yiwen Uzzayri yura-d ungal yelhan, ilaq ad t-cetmen. Mais ur zmiren ara ad d-inin diri-t, axaṭer steɛṛfen akk medden, ddan ula d nutni di lǧerra n wid i t-id-icekkren, cekkren-t-id. Hada wamek i d-nnan. Mais rebɛa-nni, le Jeune Musulman, nnan-ak, mačči akka. Wagi, yella ccek deg-s. Voilà. Meɛna deg Ḥeǧres, yedda-d d Mɛemmri, ibedd-d akken llan kra. Maca Mɛemmri, ma teɣreḍ La Dépêche quotidienne, cbiḍ Rebbi d imeslayen-nni sxedmen, kabyle, l'âme kabyle, le beau. Aṭas mi ara teɣreḍ ayen i d-ssufɣeɣ, ad tafeḍ belli sḥersen-d ɣef lqaleb amaziɣ n temnaḍt-agi n tmurt n Leqbayel, n tesga, i d-imeslayen Mulud At Mɛemmer. Nekki ɣur-i ahat d annect-agi-nni merra i ten-isserfan, neɣ ala? Alors, am d-iniɣ, yeɛni, tenniḍ-t-id zgelli, yeffeɣ-d di 52, septembre 52, la rentrée littéraire, imir i d-sseffɣen ungalen-nni lkul, imir i d-yeffeɣ. Alors, 52 iqreb ar 49. Akken kan tefra temsalt-nni 49, tamaziɣt-agi ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ tamaziɣt neɣ taqbaylit neɣ ar le PPA. Fran-tt, axaṭer fran-tt de manière violente, la crise-nni yeḍra wayen yeḍran deg-s. Donc, tuɣal ttagaden-tt lɣaci. Sadeq Ḥaǧer, imi d-tenniḍ icekkeṛ-d Tawrirt yettwattun, icekkeṛ-it-id, ur d-yexdim ara f yisem-is, axaṭer yugad, am akken ur yebɣi ara ad s-inin d acu. Yufa-d yiwen d ajurnalist, yura-yas-tent, yenna-yas: "Ssen-it keččini." Lafont. Pierre Lafont. Pierre, absolument. Pierre, ouais. Mačči d yisem-is. Nekk après, d Sadeq Ḥaǧer i yi-d-yennan, yenna-k wagi d nekk i t-ixedmen. Yenna-k acu, netta bedda tt-isekki, la crise n 49. Ittekki yakan, ça. Voilà. Yenna-k, donc, ugadeɣ, yenna-k, sɛeddaɣ-t akkagi, yenna-k. Ma tugdi-nni, pardon, tugdi-nni, meɛdurit, xaṭer tneqqel. La crise berbériste, nɣan, nɣan mačči imir-nni, nɣan-ten i lgerra, mais ṣṣeḥ. Mais ussan-nni, yiwen am Mebruk Belḥusin, bon, mačči d amkan gar n-, yeɛni, aṭas f annect-agi, yura-d, netta d Sadeq Ḥaǧer-agi, dɣa d win yakk, Yeḥya Ḥennin, Yidir Lwaṭani, c'est des militants du PPA, hein, militants du PPA, courant radical. Sadeq Ḥaǧer i yesban iman-is Yidir Lwaṭani. Hein? Sadeq Ḥaǧer i yettarun s yisem. Non, isem-agi, xaṭi. Isem-agi, meḥsub i lkul, c'est un ouvrage collectif. Yella daɣen Saɛid Ubuzar. Saɛid Ubuzar, yečča tiyita, 49-nni. Mebruk Belḥusin, d netta, mbeɛd i d-yewweḍ Sadeq Ḥaǧer. Sadeq Ḥaǧer meẓẓi fell-asen. Mebruk Belḥusin, netta yessen Ɛmer Weld Ḥemmuda. D Ɛmer Weld Ḥemmuda i sen-yennan ilaq ad d-tarum kra, axaṭer atan Msali iceggeɛ mémoire ar l'ONU, yenna-yas Lezzayer tufra tekcem-d s amezruy, asmi yekcem Waɛraben, nekkni, amezruy n tmurt n Lezzayer, de l'Afrique du Nord, les historiens romains hedren-d fell-asen, les Grecs, alors nnan-as wagi mačči akka i tella. Donc ilaq ad txedmem kra. Et Mebruk Belḥusin, rẓan-as tuɣmas-is ussan-nni, ɛliǧal tektabt-agi, ur t-nɣin ara. Sadeq, win Saɛid Ubuzar kif kif, yiwen militant d'Étoile Noire, fondateur d'Étoile Noire Africaine, fetken-as akk taxxamt-is, ttnadin la brochure-agi, mais tagi d taqsiṭ nniḍen, yeɛni. Donc teǧǧa-d ccama. Teǧǧa-d ccama teqsiṭ-nni, lɣaci. Sadeq Ḥaǧer ur yezmir, yugad, netta bedda-tt ussan-nni yuɣal yekcem ar le Parti communiste algérien. Yenna-yas, amer ad d-iniɣ akka, as-inin atan d wid-nni n 49 i d-yuɣalen, akka xir, c'est un critique littéraire, aṭas i t-id-icekkren, ula d wagi ad yeddu i lǧerra-nsen. Hata-yi wamek i d-, llan wiyaḍ, yella Bacir Ḥaǧ Ɛli, secrétaire du Parti communiste. Alors Bacir Ḥaǧ Ɛli, yenna-yas ɣur-k akka win irumyen, axaṭer txedmeḍ ungal yelhan, ad k-jebden, ḥader, wigi fi d-temmeslayeḍ, temmeslayeḍ-d ɣef Izzayriyen iṣeḥḥan, ttaken-d udem n tmurt iṣeḥḥan, yesɛan iẓuran-nsen rṣan di tmurt-nneɣ, tefkiḍ-d udem-nsen am akken yella di tilawt. Ḥader ad k-kellxen, ad k-awin, ad k-jebden Iṛumyen, yugad meḥsub ini-as, ahat ad iwali le succès-nni, lkul ad t-yejbed. Mi yeckeṛ-d aṭas, Yekcem-it weɣbel, le prix-nni des quatre jurys, voilà, Bacir Ḥaǧ Ɛli, d ayen i d-iffɣen dakini. Voilà. Yugad am akken ad t-aɣen, voilà, ad t-awin. Xaṭer fkan-as le prix des quatre jurys-agi, d leɛǧeb, nniɣ-am, yewwi aṭas i wungal n Iṛumyen, iɛedda zdat-sen. Et ini-as yezmer lḥal, ad s-yawi waḍu-agi, ad yettu ansi d-ikka ula d netta. Asmi d-yewweḍ le prix des quatre jurys-nni, Mulud Mɛemmri il a refusé. Yugi-t. Ur iruḥ ara. Ur iruḥ ara. Ur iruḥ ara. Il a pas reçu le prix. Ur iruḥ ara la cérémonie. Di tektabt-nni ad tafem tawṣaft, la cérémonie de remise, imi xedmen tameɣra-nni zeɛma bac ad s-fken le prix-nni, llan irkul, ala lauréat. Mulud Mɛemmri ulac-it. Ayɣer? Yugi-t, parce que c'était, ur ssineɣ ara diɣ ma llan wid, Sartre, il a refusé le prix Nobel, ur ssineɣ ara ma llan wiyaḍ uqbel Mulud Mɛemmri qui ont refusé des prix akkagi, akkit. Ayɣer? Axaṭer yenna-yasen nekkini ur ttruḥuɣ ara le gouverneur général bac ad yi-d-fken le prix. Mačči d ayen yuran, yeɛni, i yella ccek neɣ acu, mais win ara s-d-yefken le prix-nni, le gouverneur général, yeẓra belli ad xedmen la publicité fell-as, irkul akkagi, yenna-yas nekkini xaṭi. Ur iruḥ ara. Netta yakan sbubben-as-d ccama yakk d lmaréchal Jouannet, nnan-as neɣ akka, yakan, yakan taluft nniḍen. Wagi c'est le Jeune musulman. Après, le Jeune musulman, wten deg-s. Le Jeune musulman wten deg-s, mais ur d-witen ara deg-s ɣef wayen yura Mulud Mɛemmri. Xaṭer ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ dagi yeɣleḍ, neɣ dagi yecceḍ, neɣ d lekdeb. D lekdeb. Ur yelli wacu ara s-d-tekkseḍ yeɛwej neɣ yeffeɣ i ubrid. S wacu i t-id-wten? S tagi. Nnan-as kečč atan s Bucɛa irumyen, amek akkagi, yiwen am Ɛmer Uzeggan, alors wid i d-iwten di la commune oubliée ttwassnen mliḥ après, uɣalen les ministres akken ma llan, Ɛmer Uzeggan, Saḥli, mačči yuɣal ara ministre, mais yuɣal ambassadeur, Ḥmed Ṭaleb Ibrahimi, netta i d-yesmendigen akk deffir, Ḥmed Ṭaleb Ibrahimi, kullec s teḥraymi i t-id-yekkat. Ur d-yettbeggin ara akk iman-is ar zdat, mais deffir ad yesmendeg, d netta i d-ixelqen ajernan-nni i d-iwten akkagi, Jeune musulman, voilà, i d-iwten akk deg wungal-agi, akid. Yella diɣen Mustafa Lacraf, ula d netta yuɣal d aneɣlaf asmi tefra, n Bumedyen. Donc, c'est des gens qui ont pesé, winat n Ɛmer Uzeggan kif kif, yuɣal ministre. Yella wayeḍ yuɣal ministre, mais win icekkeṛ-it, mais c'est un petit texte i d-ixdem Smaɛil Meḥrub. Meɛna, Ḥend Saɛdi, wigad-agi ɣran, ilaq ad nawi s xber, uran, u ɣran licence de philosophie Saḥli, Lecref daɣen yura, neɣ akkagi, mačči d... Alors, Ɛmer Uzeggan, ur yeɣra ara aṭas, yeɣra certificat d'études, mais une grande culture, Ɛmer Uzeggan. Yura-d adlis. Yura-d, il a été secrétaire du Parti communiste algérien, di lweqt i yella Albert Camus yid-s, yessen Albert Camus, d aḥbib n Albert Camus. Yeffer-it même asmi i deg rran dagi di Lpari, yefka-yas axxam anda yeffer Albert Camus. Ma tafeḍ la biographie n Albert Camus i d-ixdem Lotman, ihḍer-d aṭas ɣef Ɛmer Uzeggan. D netta i ixedmen, asmi ixdem l'appel à la trêve civile Albert Camus, d Ɛmer Uzeggan i s-ixedmen le service d'ordre. Yewwi-d akk ṣḥab le FLN, Camus ur ifaq. Yasef Saɛdi, Serbaɛdi, nnan akk i yeṭṭfen service d'ordre dinna. Donc, Ɛmer Uzeggan mačči d menwala. Muḥemmed Crif Saḥli-agi daɣen, c'est quelqu'un qui était connu militant du PPA, et nationaliste convaincu, nekk ruḥeɣ ɣef les archives, ufiɣ aṭas, yeɛni, ugaden-t Iṛumyen, ayen yettaru, c'est un nationaliste convaincu. Yesɛa la licence en 1930, la licence di la Sorbonne, qlilit Izzayriyen yesɛan licence de littérature en 1930, diplôme d'études de philosophie, diplôme d'études supérieures. Donc, yeẓwer, yura L'Algérie accuse, yura, isem-is, amek akken, sur les peuples africains, yura Le Message de Yugurta, d lɛulama i s-t-id-yessufɣen, Le Message de Yugurta, les éditions Ennahda, 1947. Après, yessufeɣ-d idlisen nniḍen asmi tefra. Illa Mustafa Lacref, diɣen ula d netta yura idlisen, surtout, netta yessufeɣ-iten-id asmi tefra lgerra, mais Algérie, Nation et Société, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est une référence, quelque chose qui a fait date. C'est un intellectuel, d netta i sen-yettarun les députés lweqt-nni à l'Assemblée nationale. Yiwen am Lamine Debbaɣin, d netta i s-yettarun ayen i d-iqqar i l'Assemblée nationale. D netta i s-yettarun Imsali. D netta i yuran, umbeɛd, la charte de Tripoli, d netta i s-id-iɣran, la charte de Tripoli, les congressistes, d netta i yuran umbeɛd la charte nationale, dɣa, d ayen yeɛnan tamsalt n yidles, la culture. Yettwassen aṭas Mustafa Lacref. D wigi i d-iwten i la commune, mi ur ǧǧin ara, mačči d kra i s-xedmen. Bɣiɣ ad d-rnuɣ, imi d-temmeslayeḍ ɣef Ḥmed Ṭaleb Ibrahimi, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-mmeslayeɣ ɣef d acu i d-yura baba-s, Bacir Ibrahimi, imi Fransa snulfen-d ṛṛadyu n teqbaylit di 48. 48. Yessufeɣ-d aḍris di Lbaṣayer, d'ailleurs, nekkini ɣriɣ-t deg wawal Muḥend Tilmatin i d-yuran deg wawal, tessufeɣ-it-id Tasaɛdit Yasin. Aḍris-nni amzun yettcakarbir imi tella ṛṛadyu s teqbaylit. Aḍris-nni ar tura yesɛa ssem ɣef teqbaylit, yernu ɛinani, mačči am wigi ɣef tawrirt yettwattun, nnan-d yecmet, meɛna ur t-id-nnan ara ɛinani. Donc, Bacir Ibrahimi, lɛulama-nni, ils sont racistes. Wagi bɣiɣ ad d-rnuɣ, ma yella d acu. Wagi teqqareḍ akka 48-agi, cfiɣ-d yemmeslay-aɣ-d fell-as Saɛid Ḥmed, yura-t-id, Mémoire d'un combattant, yenna-ak iqerḥ-aɣ aṭas asmi t-neɣra. Saɛid Ḥmed yeffeɣ lmak, il était au maquis déjà, asmi t-neɣra, acu d-yenna Bacir Ibrahimi, xaṭer ussan i d-xelqen, mačči kan ṛṛadyu teqbaylit, xelqen ṛṛadyu teqbaylit akked tin n taɛrabt. Tella tafransist, et puis ad sxedmen des émissions s taɛrabt akked teqbaylit. Anwa i d-yekkren? Bacir Ibrahim. Acu s-yenna? Ur s-yenna ara meḥsub ur neḥwaǧ ara ṛṛadyu-agi-nwen. Yenna-as taɛrabt telha, tlaq, tafransist telha, mais acu s teqbaylit-agi? Yenna-as nekkini mi ara s-selleɣ, yenna-as txebbec-iyi timeẓẓuɣin-iw. Yenna-as tecmet taɛrabt, yenna-as u yernu aql-aɣ dagi nesneɣra i lkul, taṛumit berka, qqaren i lkul, neɣ taɛrabt, i teqbaylit dagi ur tt-neḥwaǧ ara. Nnan-as tura, ma d wid ur nessin ara taɛrabt neɣ taṛumit, imesdurar-nni, ur yecqu ur sɛin ara trisiti, ur ara branchen transistor, acu ara xedmen s les émissions neɣ ṛṛadyu ad s-slen. Nnan-as, d lewḥuc, ɛacen lewḥuc. Là, effectivement, am akka d-tenniḍ, yeḥqer, yeɛni, imesdurar-nni, amzun d lɣaci ur neswi ara. Netta iḥqer-iten, d acu? Yiwen, mmeslayeɣ-d ɣef Ayt Ḥmed, mačči d netta kan, Ɛli Lɛimec akked terbaɛt-nni, c'était des bacheliers, Ɛli Lɛimec, il avait bac avec mention, yeffeɣ s adrar. Yeffeɣ s adrar pour défendre. Winni yettṛebbi akerciw di tlemmast n temdinin, yuɣal asmi tebda lgerra, yeffeɣ ɣer Lqahira, yewwet-d di Lbaṣayer n novembre 54, il a critiqué le 1er novembre 54. Et wid umi yeqqar lewḥuc-nni i s-ixebbcen timeẓẓuɣin, awal-nsen xebbcent-as timeẓẓuɣin, yifen-t lefhama, xas akken meẓẓiyit, Ayt Ḥmed, il était bachelier, yeffeɣ ɣer lmaki, Ɛli Lɛimec bachelier avec mention, yeffeɣ ɣer lmaki, yemmut di lmaki, le 6 août 1945. Voilà, wid iqerḥ-it, yernu wigi c'était Ɛli Lɛimec, zemreɣ ad d-iniɣ d netta i d-yefkan lsas n wayen isemman le courant des berbéristes. D netta i d-yeskecmen tamaziɣt-agi ɣer amussu aɣelnaw azzayri. Axaṭer heddren-d fell-as akkagi, il y a des œuvres littéraires, am Jean Amrouche, ixdem-itt di 1937, llan wiyaḍ uqbel-is, mi netta ikcem-itt-id ɣer tsertit. Ɣer tsertit n Lezzayer, i wakken, axaṭer yeẓra asmi ara teffeɣ Fransa, yenna-as nekkini ad nennaɣ, mais s wudem-nneɣ. Ur nettbeddil ara iẓuran bac ad nqabel, nesɛa wid s wayes ara nzux, yella Yugurten, c'est un résistant, yella, tamurt-nneɣ tesɛa imawlan, tesɛa iẓuran deg umezruy, nezwar Fransa. Asmi la civilisation, i zzman n Masinisa, Fransa d lewḥuc. Donc, tamurt-nneɣ, yeɛni, ur yelli wacu, tesɛa amezruy yeswa, yesɛa azal aṭas, nezmer ad nettekki fell-as i wakken ad neḍleb tilelli n tmurt-nneɣ. Donc, wigi mačči d lewḥuc, yeɛni, am akken i s-yenna Bacir Ibrahimi. Acu ɣur-s, mačči d aɛraben, ur ilaq ara ad yili. Bac kan ad d-rnuɣ deg wawal-ik, ma akka d-tenniḍ wiki d imyura, xaṭer deg usenqed i d-ifka Saḥli, yenna-yas lemmer d lebɣi, win ur nettaru ara s taɛrabt, win i yebɣan ad iḥaz win imi yettaru, wid ad t-iɣren, ilaq ad yaru s tmeslayt yellan d ayla-s, tmeslayt i yettmeslay ugdud. Netta di lawan-nni, d ṣṣeḥ llan Iṛumyen sɣaren s tefransist, am akken i d-yenna Ḥaǧras, d takini i d tameslayt si ttarun akkit, d taki wakken ad tḥazeḍ, ṣṣut-nneɣ ad yeffeɣ akkin, ilaq ad naru s tmeslayt akkin. Maca Saḥli s timmad-is yettaru s tefransist. Waqila werǧin yura akk s taɛrabt, neɣ ur tt-yeɣri ara. Ur yessin ara taɛrabt. Amek i yessaweḍ deg usenqed-nni-ines ad d-yexdem tiktiwin yecban tigi? Wagi, yeɛni, meqqret temsalt-agi, axaṭer rwin-asen lmux-nsen. Mačči ɣer Izzayriyen, wagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ yiwen am Jean-Paul Sartre, ula d netta yeṭṭef Staline, yedda, yettcekkir deg Jean-Paul Sartre, yeɣra, yefhem, akken d annect-nni i sen-yeḍran ula d wigi. Yiwen am Ɛmer Uzeggan, dɣa Le Jeune musulman-nni, yenna-yak le berbérisme, doctrine impérialiste au service de la division, doctrine de division au service de l'impérialisme. Wagi d amagrad amezwaru i d-iffɣen. Xaṭer netta i yezwaren deg la polémique-agi, d netta deg Jeune musulman. Netta d aqbayli, tmurt-nneɣ, taddart-is, zemreɣ ad d-iniɣ, Tecruft Ɛetman. Saḥli daɣen kif kif. Saḥli qqaren-ak, aṭas i d-iqqaren, ayɣer i d-tettadreḍ Saḥli, yezwar-ik ar tmaziɣt, ur telliḍ ara asmi ixeddem tamaziɣt. Nekk Saḥli ɣer ayen yura. Werǧin i d-icekkeṛ tamaziɣt. Yura-d le message de Yugurta. Ɣef annect-agi aṭas mi ur t-ɣrin ara, wigi d-yettmeslayen fell-as. Nekk ɣriɣ-t, walaɣ, ulac, yeɛni, ur d-icekkeṛ ara tamaziɣt, axaṭer yessufeɣ-it-id en 1968. Uɣeɣ-t-id ussan, fecleɣ, walaɣ le titre-nni, Message de Yugurta, nniɣ-as yelha. Ad teɣreḍ dinna, ad d-ihder ɣef Ɛuqba, ad d-ihder ɣef les Arabes libérateurs. Nniɣ-as balak ahat yugad Bumedyen, ibeddel-as. Ruḥeɣ ɣer la Bibliothèque nationale, asmi xedmeɣ adlis-agi, nudaɣ ɣef win i d-issufeɣ, d'abord walaɣ édition Nnehḍa. Donc, lɛulama i s-t-id-issufɣen, déjà. Isem-nni ur d-yenni ara Yugurten, neɣ Yugurta, akken i s-qqaren s latinit, yenna-d Yuɣurṭa, d aɛraben i s-isemman akka. Uqbel ad tebduḍ taɣuri, la page de garde, ad tafeḍ dédié à Abdelhamid Ben Badis pour son travail en faveur de la langue arabe et de l'islam. Wagi, yenna-d Yugurta, ɣef l'islam, ulac l'islam, asmi yella Yugurta. Ulamek ara d-yini le message n Yugurta. Ad teɣreḍ dinna, kini d aɛraben i ɣ-d-iwwin tilelli. Akked acu, voilà. Wid iheddren akka, iheddren ɣef tmaziɣt, ur ɣrin ara acu yellan deg udlis-nni n Saḥli. Alors, ad uɣaleɣ ar wagi d-tenniḍ akkagi, mais asmi d-iwet imir deg udlis n Mulud Mɛemmri, yessen ad yaru, qessiḥ aḍris-nni i yexdem, yenna-yak la colline, amek i s-isemma? Le titre-nni kan, isemma-yas La colline du reniement. Meḥsub yenker iẓuran-is. Netta Mɛemmri ur yenker, yenna-d ayen yellan. Saḥli i yenkren iẓuran-is. Yenna-yak amer d lebɣi, amyaru ma yella yura i uɣref-ines, ad yaru s tmeslayt n uɣref-ines. Netta beddat Saḥli yura-d s tefransist la critique-nni, am akka d-tenniḍ akkagi. I umbeɛd d acu d-yenna? Ur d-yenna ara, ur d-yufi ara ayen n diri. Axaṭer ma txedmeḍ la critique, ad teɣreḍ ayen yellan deg udlis, ad temmeslayeḍ fell-as, ad d-tiniḍ dagi yessexṣer, dagi yewqem, dagi akka, dagi ixuṣ, dagi izad, dagi. Netta ur t-iɣri ara, ur d-yenni ara. Yenna-d kan, tamezwarut ilaq ad yaru s tmeslayt n uɣref-ines, Mulud Mɛemmri tameddurt-is kamel ɣef tmaziɣt i yexdem, yesseɣra tamaziɣt, mačči d tafransist i ɣ-yesɣer. Adlis aneggaru i d-yessufeɣ, yexdem-it-id s tmaziɣt, yenna-yas Ccix Muḥend. Dinna beddat si tewrirt n tatut-agi, akken i s-isemma netta, llan kra imeslayen n tmaziɣt, teqbaylit. Ruḥ tarwa di lehna, asmi ruḥen akken, llan ismawen-nni lkul, yernu i lweqt-nni yewɛer bac ad d-tessufɣeḍ ameslay. Donc, Saḥli ur d-yenni ara, yeɛni, il a pas donné l'exemple, netta beddat s tefransist. Mais yenna-d ayen qerriḥen akter n wakka. Yenna-yak wagi, nessen listiɛmer. Listiɛmer diri-t. Kra n wayen i d-icekker, nekkni ɣur-neɣ ur yesɛi ara lfayda. Yeṭurru-yaɣ. Axaṭer nessen listiɛmer. Ma icekker, yenna-yak ihi, ungal-agi, acu lɛib i yellan deg-s, armi d imi yeɛǧeb i yiɛdawen-nneɣ, t-id-cekkren yiɛdawen-nneɣ. Ma cekkren-t-id yiɛdawen-nneɣ, diri-t. Diri-t, wamma amer yelha-yaɣ i nekkni, iɛdawen-nneɣ ur d-qqaren ara i yelhan akkagi. Alors, bon, et wid i t-iɣran yeɛǧeb-asen akkagi. Yeɛǧeb-asen imi d-yenna Saḥli wagi, axaṭer les militants-nni, imeɣnasen-nni, le PPA, lkul aṭas i yeẓuɣer Saḥli. I yeddan di lǧerrat. Mais Saḥli yefhem, yeẓra belli ayagi d-yenna ur yeṣḥa ara. Ayɣer? Deg uɣmis-nni, Jeune musulman, yettcekkir-d Ɛebdelqader. Ɛebdelqader, Iṛumyen ssawḍen-t s igenni. Ihi ma d iɛdawen-nneɣ ssawḍen-t s igenni d Ɛebdelqader, ilaq diri-t, ur ilaq ara ad t-id-tcekkreḍ. Winna-tent, Ɛebdelqader beddat, yeckeṛ-d Bugeaud. Mačči kan d Iṛumyen kan i t-id-icekkren. Yenna-yak nekkini mi ara ttwaliɣ Bugeaud, d itri deg igenni i yettmalen abrid di tillas seg yiḍ. Ihi, ula amek ara d-tcekkreḍ i argaz-agi? Amek i yeckeṛ Bugeaud? Bugeaud ixdem taxeṣṣart deg-neɣ. Mais yeẓra belli yenna-yak quand même yelha. Donc, yefhem, yeɛni. Mais Mulud Mɛemmri yenna-yas ayɣer i k-id-cekkren La Dépêche Quotidienne, imi k-id-cekkren La Dépêche Quotidienne, La Dépêche Quotidienne d ajernan proche du colonialisme, donc adlis-agi inek diri-t. Ayɣer ayen i d aẓaẓen-agi, le raisonnement-agi i yexdem ɣef La Colline oubliée, ur t-yexdim ara ɣef Ɛebdelqader i d-id-cekker. Yexdem le chevalier de la foi, yettaru dinna, kul numéro ad d-iseddu un chapitre fell-as. Donc, dagi iban, mačči s tidet i d-qqaren. Tella tḥeraymit n wannect-agi. Xaṭer ama win yeɛni itebɛen tidet ur d-yettaru ara annect-agi. Nekkni, lḥaṣun, Dda Lmulud, netta d itri n yigenni i yettsenɛaten abrid di tillas. Daɣen ad nuɣal ɣef Meṣṭafa Lecref. Meṣṭafa Lecref, di Les Jeunes Musulmans, nnan-d atan tura, ad iḥreṣ, atan netta atan iqqar ungal-agi n Dda Lmulud, ad d-issufeɣ aḍris, ad d-isseḥreṣ Dda Lmulud. D acu yakk idmawen-nni tura t-id-ini Malika, meɛna d acu kan daɣen iwala, iqerḥ-it lḥal, ami deg udlis, adrar n Ǧerǧer yuɣal amzun d lɛebd i nekni. Ar tura, adrar n Ǧerǧer yesɛa lhiba, i ɣ-d-yettak lhiba. Xaṭer Ɛumar, isem-is, Ɛmer Uzeggan ur iɣra ara adlis. Saḥli ur t-iɣra ara, xaṭer akken i s-yenna Mammeri, imi s-yura tabrat-nni, imi s-d-yerra tiririt deg uɣmis Le Jeune Musulman, yenna-yas ur d-tehdireḍ ara ɣef le contenu, ur d-tehdireḍ ara ɣef tsekla, tewwiḍ kan ayen i tesliḍ, ayen i d-wwin, amzun akken, am akken d tismin i tusmeḍ deg-i. Maca dakini, uqbel ad d-nas ar tririt n Saḥli, xaṭer yella introduit, yenna-yas ataya win ara k-d-yerren ɣef wayen i d-yewwi udlis-ik, ad yessenqed, yemmeslay-d ɣef wudmawen-nni. Maca Mammeri, send, Mammeri yerra-yas, nḥulfa am akken yettwaḥaza nezzeh, nezzeh di tririt-nni-ines, maca werǧin yenna-yas tewteḍ deg udlis-iw ayen i iqerḥen, xaṭer yekcem deg lqaleb n tmaziɣt, xaṭer yewwi-d rruḥ n tmaziɣt deg-s, laṣel-iw merra. U daɣen ur d-ibdir ara imeslayen aqbayli, meɛna yessexdem awal n Lezzayer, werǧin yessexdem deg udlis-is, axaṭer ɣriɣ cḥal iberdan La Colline oubliée, awal-akini n Lezzayer werǧin yettwabder-d deg udlis n Mulud Mammeri, yebder-d Arumi tikkelt, mi d-yewwi amejjay-nni i Muḥ. D aya, neɣ akkagi? Akka. Alors, winat n Saḥli-agi, qbel ad nɛeddi ar Lacraf, icemmet-it, yeɛni, mačči d annect-agi kan i d-yenna. Yenna-yas adlis-agi-inek, yenna-yas, ɣef akken d-qqaren, yeffeɣ-d wawal fell-as, ad d-qqaren d yiwen, iɛawen-ik yiwen lmarical deg-s, amarical-agi, tafellaḥt-is d les gommiers. Yenna-yas, keččini, aql-ak di leɛnaya-nnes teddiḍ. Yeɛni, yernu Muḥemmed Crif Saḥli yessen Mulud Mɛemmri, myussanen. Ad teẓreḍ, yeɛni, mi ara twaliḍ, nekk walaɣ anda i ilul, qqaren d nniɛ Tasga. Tasga, taddart i d-iglul, Tasga, d taddart n Meqqran, di tewrirt n Tazut. Donc, yenna-yas, atan maréchal-agi, spécialiste en gommiers, d leɛnaya-s i teddiḍ. Yenna-yas, ihi, ay akk d-hedren fell-ak, wigi i d-icekkren, ilaq keččini ad tesɣerseḍ sɣur-sen. Ma ulac, atan aɣref azzayri, mačči d lepri neɣ kra n warraz ara k-yefk, ad k-icemmet. Ad k-icemmet, ça va être l'indignité nationale. C'est-à-dire, tuɣal d aḥerki n ṣṣeḥ. Yeɛni, ur s-yeǧǧi ara, mačči d kra, yeɛni, i d-yessers, Am akken iqecceɛ-it-id deg le bloc nationaliste. Ah oui, suffeɣ-it, voilà, tuɣal d aḥerki, aql-ik, alors yerra-yas Mulud Mɛemmri, yerra-yas ɣef winat-agi, le maréchal Juin-agi, yenna-yas, ur ssineɣ le maréchal Juin, ur yelli wacu i yi-icerken yid-s, ur sɛiɣ awal yid-s, adlis-agi yessufeɣ-it-id Plon, axaṭer yeɛǧeb-asen, c'est une maison d'édition, ma yella mi yi-d-teqqareḍ acu, quelle cause il sert, acu yeɛni, acu leṣlaḥ i d-yewwi wagi-nni. Ilaq-ak ad tferḥeḍ, axaṭer yella Uzzayri i d-yuran ungal ɣef tmurt n Lezzayer, u yernu yeffeɣ, lḥal cekkren-t-id. Donc, ilaq ad tzuxxeḍ yes, ma d Azzayri, ma d Azzayri n ṣṣeḥ keččini, d Tazzayrit i k-iceɣben. D'ailleurs, Ɛmer Uzeggan yenna-t-id wagi, hein. Et quand même, au début, yesseɛref. Yenna-ak, je suis fier, ad t-id, axaṭer s tṛumit i d-yekteb, de voir des écrivains, yesdukkel Mohamed Dibi akked Mouloud Mammeri, de voir des écrivains de ma race jongler avec la langue française de cette façon. Donc, effectivement, Ɛmer Uzeggan ixdem, mais Saḥel ur yexdim ara akka. Et parce que llant kra n tismin gar-asen nniɣ, mais mačči kan tismin, yeɛni, c'est le courant arabo-islamique-nni i iwalan ur yeffiɣ ara fell-asen Tawrirt n tatut-agi, axaṭer yefka-d udem n tmaziɣt akken tella tmurt, akken tella tmurt n Lezzayer. I wagi ur yeffiɣ ara, netta tamaziɣt ur s-gin ara amkan. Amkan di tmurt n Lezzayer akken tt-walan lɛulama, tamaziɣt, tenniḍ Bacir Ibrahimi, yeqqar txebbec-aɣ timeẓẓuɣin-nneɣ, tejreḥ-aɣ timeẓẓuɣin-nneɣ mi ara s-nsel. Donc ulac acu n umkan i tt-id-iṣaḥen. Et yerra-yas effectivement Mulud Mɛemmri, am akka d-nenna, mais iḥuss iman-is am akken ula d netta, axaṭer taluft-nni n 49 teǧǧa-d ccama, et puis ǧǧan-t weḥd-s. Ɣlin di lɣebra-s meskin, awsiya, awsiya, awsiya. Yenna-yas belli nekkini, wagi d-qqaren le maréchal Juin, neɣ akka, neɣ akka, wagi d lekdeb. Netta le maréchal Juin-agi daɣen, d acu? Iɛawen yiwen umyaru, mais mačči d Mulud Mɛemmri, d aɛrab. Mais ssebban-as i Mulud Mɛemmri akken ad cemden tamaziɣt. Tafelquqt ixdem-itt win yettmeslayen taɛrabt, ɛebban-tt i win yuran s tmaziɣt, irelli wacu. Yefka-d isem-is, yettwassen, Ṭayeb Ǧemri. Wagi tura iban-d akk, yeɛni, iban-d wayen iḍran, voilà. Mais cemmten s wayen ur ixdim ara, s wayen, am Saḥli, am Uzeggan, ur d-ufan ara awal n wayen yura netta. Ad ṭṭfen akka, nnan-d fell-ak akka, nesla, waqil yeffeɣ-d wawal, waqil le maréchal Juin, ḥaca lekdeb ar wayeḍ. Ḥaca lekdeb ar wayeḍ, mais axaṭer iswi-nsen iban d acu-t. Iswi-nsen ilaq ad hudden tamaziɣt, ur ilaq ara ad terṣu i tmurt, axaṭer ungal-nni yefka-yas amkan deg yidles. Ṣṣarfen yes leǧnas merra. Nnan-d wagi, atan yessaweḍ ad igenni wis sebɛa. Xaṭer tella deg-s tidet, nettḥulfu s tidet. Ad teɣreḍ, ad tḥulfuḍ deg-s tidet. Winna, ur ilaq ara ad yili akka. Daɣen, dɣa Le Jeune musulman, ussan i f-id-cemmiten akka Mulud Mɛemmri, i d-iffeɣ La terre et le sang. Akal d idammen i yura, d ungal, yura-t Mulud Ferɛun. Ufiɣ-t mi ɣreɣ Le Jeune musulman, ufiɣ ceggɛeɣ-asent Le Seuil. Ur d-mmeslayen ara fell-as, kif kif daɣen. Mmeslayen ɣef La Grande Maison, Muḥemmed Dib. Awet, rnu, tlata iberdan d-mmeslayen fell-as. Din kan, ayɣer? Axaṭer mačči i tmurt n Leqbayel. Muḥemmed Dib, yeɛni, lḥaqiqa, ulac tineslemt deg-s. Daɣen, Le Jeune musulman, bedda sin Ɛli Merrad, imi i d-ixdem, yenna-k, atan wigi ad tteffɣen lislam. Ǧǧan, d acu i s-d-ufan? Nnan-as wagi, quand même, ulac tamaziɣt deg-s. Axir akka, xas lislam-agi ixuṣ cwiya, mais meqqar ur d-isekcem ara ssiɛqa-agi n tmaziɣt-agi, a ɣ-irwi annar. Dɣa ṭṭfen kan deg-s. Atan le beau roman-agi d udem n Lezzayer, akka d wakka. Mais winna, qelɛen iẓuran-is, vraiment. Meɛna yusa-d lecref sin ɣer-s, ikemmel-d. Tenniḍ-d, nufa ɣef akken Saḥli yefka-yas La colline du reniement, akka i isemma. Lecref yusa-d ikemmel i taluft, yeɛni, yerna yezri-tt akken iwata. Acuɣer isemma-yas le roman de trahison, de la trahison. Yerna-d awal-agi la trahison, hein, sufella. Ulawan-nni, la trahison, d ayen yuɛren, neqqen-ten medden, neɣ ala? Alors, Lacref, amek i s-isemma, le titre-ines, La colline oubliée ou les consciences anachroniques. Meḥsub wid yeǧǧa lweqt, yeɛni, wid yeǧǧa umezruy. Ur ddin ara d umezruy. Mazal-iten zik-nni kan. Et asmi, alors Lecref yura-d meqqer, xas ini trois pages journal, hein. Et winna, zemreɣ ad d-iniɣ d llsas n tsertit n yidles n Lezzayer, asmi tefra. C'est vraiment d win ad tafeḍ akk dinna. Wagi tt-yewwin ar lkaf. Ah, oui. Netta Lacref iḥrec, yeɛni, ula d win yeɣra, c'est argumenté, yeɣra amezruy, yeɣra, netta, par contre, yeɣra ungal-nni. Yekcem deg-s, mais ula d netta, yenna-yas diri-t, yenna-yas la littérature, akka d wakka, cekkren-t-id, axaṭer zeɛma Leqbayel, bɣan wigi ad jebden, ad sɣersen tamurt n Leqbayel deg uɣelna azzayri. Imi ɣriɣ wagi-nni, mmektiɣ-d Fetḥi Dib, acu s-yenna ɣef la plateforme de la Soummam, i winat n, i Lamine Debbaghi, asmi iruḥ. Wagi Fetḥi Dib, les services secrets n Maṣer. Égyptien, n Maṣer. N Maṣer, asmi d-teffeɣ la plateforme, le congrès du FLN. Ḥaca win i yellan i tmurt. C'est le premier congrès du FLN. Bon, qqaren-as la plateforme de la Soummam, axaṭer nnejmaɛen deg Yifri. Et asmi iwala Fetḥi Dib ur t-yeɛǧib ara, axaṭer yenna-ak tagrawla n Lezzayer ur tettabaɛ ara Washington, ur tettabaɛ ara Moscou, ur tettabaɛ ara Lqahira. Isedda-t-id, la révolution n'est inféodée ni au Caire, ni à Moscou, ni à Washington. Lqahira-nni, ça va pas. Nutni sxedmen Ben Bella, ilaq Lezzayer ad teqqen à la République Arabe Unie. Ben Bella, yenna-as, aql-i yid-wen. Wagi, yessexreb-asen akk, Ɛebban Remḍan, yessexreb-asen lecɣal. Fetḥi Dib, yenna-yas, akk Maṣer, nutni i yella le gouvernement, c'est le siège du FLN, yenna-yas, nekkni Maṣer, ur yettɛeddi ara wawal-nwen. Wagi, i s-d-yenna Lamine Debbaghi, wagi ilaq ad t-tekksem. Axaṭer tebɣam ad tɛezlem tamurt n Lezzayer ɣef l'umma lɛarabiya, et cetera, et cetera. I winna, mmektaɣ-d, Lacref, c'est un peu la même, yenna-as, keččini tebɣiḍ ad tekkseḍ tamurt n Leqbayel i uɣalna azzayri. Netta, Mɛemmri, dik, ulac deg wannect-agi, nessen acu yura Mɛemmri, nessen acu yura, mais yefka-d udem n tmurt n Leqbayel d tamaziɣt, d aya i d-yenna. Aki, d tamaziɣt i heddren, di tmurt, mačči d taɛrabt i heddren, di tmurt n Leqbayel yezmer ad d-iskiddeb. Yenna-d tidet, mais tidet-nni ur teffiɣ ara fell-asen. I Lacref, yerra-yas, yenna-yas tura, kunwi, ma tebɣam ad teskecmem Imaziɣen ad kecmen deg umezruy, ad wen-d-iniɣ amek. Ilaq ad txedmem ɣef taɛrabt, ilaq ad txedmem ɣef tineslemt. Yenna-yas taɛrabt, inelmaden n taɛrabt yeṣḥan d Leqbayel. D nutni i yesteɛlimen Ibn Hulal taɛrabt yeṣḥan. Yenna-yas, donc, tẓewrem i ccɣel-agi, kemmlet kan abrid-agi. Yenna-yas diɣen, ttejwid n Lqur'an, ulac wi, ttejwid n Lqur'an, ulac wi ken-yifen. Acu ara ternum? Yenna-yas, brut i tmaziɣt-agi, wagi d aqerru mi yewwi wasif, yeǧǧa-t umezruy. Netta Lacref, ayɣer? Yenna-k meḥsub, axaṭer dayen tura la domination teḥkem, mačči d Imaziɣen i tt-iḥekmen, mais Lezzayer, ula d lweqt-nni mačči d taɛrabt i tt-iḥekmen, d Iṛumyen, d Iṛumyen, mais win ur ten-iqbil ara, ilaq ad d-isekfel taɛrabt. Mais ma tamaziɣt, ma tettwaɣleb, rkeḍ-itt, kemmel-as rkeḍ-itt. Ad tebleɛ, ur tettbin ara. Yenna-yak diɣen, walit amek teddun taɣerma, la civilisation latine, il agrakal, la Méditerranée, la rive sud, acu ten-icerken, c'est le latin, la langue de la science, et lkul. Nekkni, dagi, Tafriqt Ugafa-agi, la rive sud de la Méditerranée, ad nelḥu s taɛrabt, am akken tleḥḥu tlatinit la rive nord. Mais tamaziɣt-agi ur tesɛi ara lmeɛna, ur yelli wacu ara ɣ-d-tawi. Ma tebɣam ad txedmem i yelhan, abrid inǧer-awen-t-id umaziɣ iṣeḥḥan, Ɛebdelḥamid Ṣenhaǧi Ben Badis. Ɛebdelḥamid Ben Badis Ṣenhaǧi, d igelliden imaziɣen, wigi, hata wacu, abrid ara taɣem. Brut i tmaziɣt-agi, akken ad tkecmem ar umezruy iteddun ɣer zdat. Dɣa ilaq nekkni ad nexdem am igduden akkenni, celtique neɣ ibérique, on va épouser les institutions romaines, akken ad kecmen di la ǧan, u dɣa akkagi ara nekcem la modernité. Akkagi i t-id-yenna, voilà. Win ur nessin ara amezruy n ṣṣeḥ, ad iɣil, xaṭer les références-agi, win ur nessin ara, ad s-yini d acu-t les références-agi, les Celtes, d ṣṣeḥ, ruḥen akk d Rome, yakk d lxerṭi. C'est-à-dire, wid yessnen, yeẓra belli wagi yettekka ɣef asɣar ifeclen, iqquren, ad irẓen. Xaṭer akka, meɛna win yessnen, la thèse-agi ne tient pas debout, ce qu'il dit, ça tient pas debout. Non, la thèse-agi ne tient pas. Xaṭer, ussan-nni di lweqt-nni, imir i d-lulen la notion-agi de nation. Arbaɛ-nni n 49 xedmen la définition de la nation. C'est ḥaca tin i yellan, yeɛni, au sens moderne du mouvement de décolonisation. Am akken teddun akk leǧnas n tatrart dɣa. Nnan-d, acu d-nnan, yeɛni, u yernu wigi d llsas i yellan akk dans toutes les nations, même la Société des Nations, l'ancêtre de l'ONU, c'est des principes d'égalité. Nnan-d ulac agdud yifen wayeḍ. Ayɣer? Axaṭer s wannect-agi i ɣ-steɛmren Iṛumyen. Iṛumyen ad k-qqaren nekkni, atan la civilisation-agi truḥ deg-wen, newwi-yawen tafat, tiwalit timacinin, tussna, kunwi aql-iken mazal-iken 20 leqrun ar deffir, ma tebɛeḍ wagi, ad tuɣaleḍ ad txeddmeḍ d ixemmasen, listiɛmar-nni. Donc, wigi tebɛen, nnan-ak ulac agdud yifen wayeḍ, ulac tameslayt yifen wayeḍ, mkul yiwen s tilelli-ines, mkul yiwen deg umkan-is di tmurt-is. Netta lacraf, ma yella iɣreb-ik yiwen, ma d tamaziɣt, iɣreb-ik, ihi ilaq ad tqebleḍ amezruy. Ma yella d taɛrabt, non. Ulac agdud ara yilin nnig wayeḍ. Ilaq ad yili, tfehmeḍ amek? Ataya. Am Muḥemmed Crif Saḥli, imi k-yeqqar ayɣer ma cekkren-t-id yiɛdawen-nneɣ diri-t, ma yella d Ɛebdelqader i t-id-cekkren yiɛdawen-nneɣ yelha. Ad ula d aɛdaw yesteɛref. Tfehmeḍ? Ma yella d ungal n Mulud Mɛemmri, akin axaṭer diri-t, diri-yaɣ. Meɛna txedmeḍ, xaṭer seg wayen qessiḥet la polémique akini, imeslayen akini i d-uran Saḥli, yak Mustafa Lecref d Ɛmer, voilà. Ɛmer Uzgan, iɛreq-iyi, surfet-iyi. Dɣa wigad akini, am akken qesden-d i wakken ad sdermen ungal akini. Qesden-d i wakken, c'est pour le démolir définitivement. Meɛna txedmeḍ le parallèle keččini d wayen yeḍran i Albert Camus, mi akken i d-yessufeɣ adlis-nni-ines, L'Homme révolté. L'Homme révolté. Tenniḍ ɣef wakken Francis Johnson yakk Jean-Paul Sartre mḥazin-as akkenni, ḥersen-t-id, almi yessaweḍ yebɣa ad yeḥbes tira. Ma bɣi tḥulfaḍ ara yella-d waya annect-a, xaṭer yeṭṭef akken amkan, yuɣal yessusem, amek i twalaḍ? Annect-agi, axaṭer, d'abord, Francis Johnson, Jean-Paul Sartre, ttarun, sɛan aɣmis isem-is Les Temps modernes. Yettwassen aṭas, Jean-Paul Sartre, lweqt-nni, la philosophie, netta akk i d-yufraren di Fransa. Asmi d-yessufeɣ L'Homme révolté, Camus yewwet-d di le marxisme, netta, Jean-Paul Sartre, yedda dɣa le marxisme, am l'arabo-islamisme-agi nneɣ, yeɛni, kif kif. Yedda dɣa, yenna-as, amek akka keččini, ça va pas. Dɣa kif kif, quelle cause sert-elle? C'est les mêmes mots, yeɛni, sin i d-wwin. Voilà. Yernu uran di Les Temps modernes. Ssnen Les Temps modernes. Donc, mi ara tafeḍ, yeɛni, yella wacu Se sont inspirés, absolument. Et nekk cubaɣ Francis Johnson ar Muḥemmed Crif Saḥli, et winna Lacraf ar Jean-Paul Sartre. Xaṭer winna, zeɛma, il a un peu plus d'altitude, un peu plus, yessken-d amek ara ilin lecɣal. Meɛna tcubaḍ-ten deg wudem icemten, mačči deg wudem n Jean-Paul Sartre, le philosophe-nni. C'est ça. Mais ula Jean-Paul Sartre yexdem tira, yeḥreṣ Camus, mi ara teɣreḍ, yeɛni, les faits de Camus, sur Camus, d leɛǧeb. Yessaweḍ almi yebɣa ad iḥbes, ad iḥbes tira. Ad iḥbes tira. Ad yini yettwaḥaza mliḥ, mliḥ. Xaṭer ddunit akk ddan Jean-Paul Sartre. Et wagi, d'ailleurs, même Mulud Mɛemmri akken i s-teḍra. Yella wilat d Muḥemmed Ḥerbi, yenna-d, netta beddat, yenna-k nekkini ddiɣ d Lacraf yakk d Muḥemmed Crif Saḥli, yenna-k c'est des polémistes talentueux, ssnen ad arun, yeɛni, effectivement, qefzen. Et yenna-k nedda yid-sen, netta d anelmad ussan-nni, Muḥemmed Ḥerbi, mais yura-d asmi d-yura, yenna-k ndemmeɣ tura. Yenna-k ndemmeɣ, yenna-k nedda s ɣef Mɛemmri, ncemmet-it, ur s-neǧǧi acemma, yenna-k netta meskin, ur yura-d ayen swayes ara nzux. Yefka-d ayen swayes ara nzux, yenna-k nekkni as-qqar d aḥerki, teddiḍ, tenziḍ. Et anwi d-ineṭqen, yeɛni, yenna-yasen, ayagi txeddmem diri-t, ad d-yeǧǧ ccama lqayen, ccama n diri, Muḥemmed Ɛerkun, yenna-yas, ad theggim lsas i tsertit n tikta, ad txedmem la police des idées. Yenna-yas annect-agi, c'est très grave ce que vous êtes en train. Yenna, mais weḥd-s, ur smeḥsen ara, iwet-iten ṭṭbel, yewwi-ten zzedwa-nni, lacraf, xaṭer mi sen-yenna akkenni, wala n Saḥli, yenna-yas nessen listiɛmar, ma yella listiɛmar, kra n wayen ara yennal, ad t-icmet. Imi d-yeckeṛ wagi, yesɛa lɛib, yesɛa lɛib d ameqqran. Yeɛjeb-iten wawal-agi, ddan deffir-s. Nɛeddi s aḥric-nni ɣef Mulud Ferɛun, xaṭer tudreḍ-t-id dagi daɣen. Wakini d tinatat i ixedmen, xaṭer yewwi-k weɣbel, tenniḍ-d ilaq ad nẓer amek tasertit-akini, la critique littéraire-agi, d la polémique s i d-yegla wedlis-agi wungal n Lmulud At Mɛemmer, tenniḍ-d yella-yas d lsas i tsekla i d-ilulen send makken yekfa tegrawla di 62. U f uqerruy-is wi yellan, xaṭer yeṭṭef taneɣlaft n leqraya, le ministère de l'éducation, neɣ akka, yella d aneɣlaf daɣenni, di lawan-nni n Bumedyen, Ḥmed Ibrahimi, neɣ akka. Dɣa tenniḍ-d tasekla teṭṭef abrid akini, anda imyura-yagi i yuraren deg useggas n 50, uɣalen-d ar ɣur-sen, uɣalen-d ar usenqed n leqdic-nsen, s la thèse i tura Christiane Cholet-Achour. Tenniḍ la préface-nni-ines, tenniḍ d lecref i s-tt-ixedmen, u texdem azal n 80 n tewriqin. Tewriqin. Mačči, alors, wigi ayen uran, yeǧǧa-d later. Asmi d-ɛawden, uqbel ad uɣaleɣ ar wagi d-nniɣ, ar wagi d-nniɣ akka, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ azal yesɛan ayen yura abeɛda Saḥli akked Lacref. Xedmen-d une sélection de textes du jeune musulman, suffeɣ-iten-id le Haut Conseil Islamique, en 2004, neɣ 2010, neɣ melmi, après 2000. Xtaren-d, yeɛni, les textes-nni meḥsub yelhan, ɣef ddin, et cetera, suffɣen-t-id. Wehmeɣ, nniɣ-as wagi ddin, axaṭer le jeune musulman acu d ccɣel-is? Lquṭbi, Muḥemmed Ɛebdu, et cetera. Bon, nniɣ-as d widen ara afeɣ. Xtaren-d, seddan-d Saḥli, La colline du reniement, seddan-d Lacref, Les consciences anachroniques, acu lmeɛna, yeɛni, ddin? Donc c'est de l'idéologie pure. C'est de l'idéologie. Et wagi, après 2000, hein. Mačči kan, yeɛni, asmi tefra, tefra aṭas ayagi. Aṭas aya. Et Mulud Mɛemmri, asmi yuɣal président de l'Union des écrivains algériens, en 1967, nnan-as ad txedmeḍ un communiqué, la guerre des six jours, atan kečč ur d-tenṭiqeḍ ara, ayɣer akka ur d-tenṭiqeḍ ara, imaruyen-agi, les écrivains algériens, c'est une organisation de masse du FLN, ilaq Falesṭin ad tcekkreḍ, ad d-tenṭiqeḍ, ad txedmeḍ un communiqué. Yenna-as, nekkini mačči d ccɣel-iw, wagi, mačči d ccɣel. Suffɣen-as-id tamsalt-agi, La colline oubliée, di 1967. Nnan-as, keččini, nfaq-ak zi zik n zik. Et après, daɣen, en 1980, ayen i yura, winat n, isem-is, Kamal Belqasem fell-as. Kamal Belqasem fell-as, kif kif, dɣa akka turiḍ Les chacals des Aurès, am tin n Maréchal Juin. Ils ont, xelqen-tt-id deg ɣir si ɣir, yeɛni, ḥaca lekdeb ɣef wayeḍ, ur yesɛi ara acemma iṣeḥḥan. D lekdeb, mais, et Lacref akked Ḥmed Ṭaleb, ussan-nni di lḥukm, ur zmiren ara ad d-inin, ẓran belli Mulud Mɛemmri, la bataille d'Alger, ruḥen ad t-nɣen les parachutistes. Ruḥen ad t-nɣen, ufan-d dinna s lemḍellat qqerṣen lkul, ḥesben d netta d ajardini, nnan-as anda yella Mulud Mɛemmri, nnan-as atan yeffeɣ. Yenna-as atan yeffeɣ, ad d-yuɣal. Imir i yerwel. Imir i sen-yerwel. Après, yeffeɣ ɣer Lmerruk. Anwa i t-yessufɣen? Albert Camus. Annect-agi yella akk, yeɛni, il y a des traces dans les documents. Et donc, Mḥemmed Yazid yenna-k belli, ayɣer d ara ttnadin fell-as les parachutes, axaṭer yettaru deg uɣmis des écrits nationalistes, justement, pas du tout am akken i d-yenna Kamal Belqasem. Annect-agi ẓran-t. Ḥmed Ṭaleb ẓran-t, yeẓra-t Lacref. Ma ur d-nṭiqen ara bac ad d-inin, wagi cfiɣ-d, mačči 52 ur cfiɣ ara, mais wagi cfiɣ-d. D nekkni i d-yefkiɣ tabrat-nni, s nexdem le démenti-nni, nessufeɣ-itt-id d le tract, nferq-it en 80 di la place du 1er mai. Mais Lmuǧahed yugi ad t-id-isuffeɣ i wid-nni ur d-nṭiqen ara. Am Ḥmed Ṭaleb d'ailleurs, mais ḥaca d lekdeb, mačči armi d ass-nni, ma nuɣal-d ar 52, asmi Mulud Mɛemmri yugi Le prix des 4 juillet, c'était un événement. Mais netta ur t-id-yenni ara, axaṭer ma yenna-d belli argaz-agi yugi le prix-nni, ça veut dire mačči d aḥerki ihi. Tusma, ur yezmir ara ad d-yini, dayem d lekdeb. Qqnen-tt ɣer lekdeb. Donc, tamsalt-agi teǧǧa-d later meqqer deg wasmi tefra. Et effectivement, après, au niveau de la littérature, anti i yuɣen abrid-nni, Christiane Chaulet-Achour, tesɣar tasekla di tesdawit n Lezzayer, d nettat akk i d-yufraren. Chaulet-Achour, diɣen tettwassen, tesɛa isem, d weltma-s, le docteur Chaulet, d aḥbib n Ɛebban. Iɛawen, meḥsub c'est une famille, iẓuran-is d Iṛumiyen, mi xedmen pour l'indépendance, c'est des militants de l'indépendance. Tuɣa Azzayri umbeɛd, Achour isem-is, mi txeddem di tesdawit n Lezzayer. Mi nettat tuɣ abrid-nni n Lacraf, mi k-id-nniḍ la thèse doctorat-ines, ixdem-as une préface, Lacraf d leɛǧeb, icekkeṛ-itt-id, yessaweḍ-itt ar igenni. Asmi ɣriɣ l'introduction i texdem nettat, mačči la préface-nni n Lacraf, awal, abrid amezwaru, armi d tawriqt tis rebɛa i ufiɣ le mot kabyle, d acu-t ar ɣur-s kabyle? Pièce maîtresse de l'idéologie coloniale. Ulac lgerra n Lezzayer, ulac tamnaḍt i ixedmen ayen texdem tmurt n Leqbayel. Ma ar ɣur-s, c'est une pièce maîtresse, la Kabylie tuɣal, hein. Donc mazal-itt les années 50, ayen qqaren, ayen i d-iqqar le Jeune Musulman, tamaziɣt-agi, d listiɛmar, ayen i yura Uzgan, yenna-yak, yesseqdac listiɛmar i wakken ad yebḍu tamurt. Mais ur walan ara le royaume arabe n Napoléon III, wagi akk ulac-it. Walan kan tamaziɣt, ur ilaq ara ad tettekki, ma ulac, ça va pas. L'Algérie arabo-musulmane-nni iban-d mačči d imawlan-is. Et nutni, donc, Christiane Chaulet-Achour, d wagi, d abrid-agi i d-tewwi. D abrid-agi i d-tewwi, anwi terra gar wallen-is? Mulud Ferɛun. Mulud Ferɛun i terra gar wallen-is, assimilé, tenna-yak, dɣa teqqren-it ar Camus. Tenna-yak, Mulud Ferɛun, c'est un assimilé, ur yessaweḍ ara anda yessaweḍ Camus, meḥsub Camus le plus engagé. Alors teqqren Mulud Ferɛun, ayen i yura Mulud Ferɛun, teqqren-it ar les écrits argé-républicains de 1939 de Camus. Mačči ayen i d-yura Camus di taggara, asmi i yura Misère de Kabylie. Yeffeɣ-d, iḍrisen i d-yeffɣen di Alger Républicain. Tenna-yak, voilà, atan, c'est courageux, d ṣṣeḥ, yeɛni, i yura i lweqt-nni, tenna-yak, mais Ferɛun ur yezmir ara ad yetbeɛ Camus, ayɣer? Axaṭer kif kif, netta d Mulud Mɛemmri, sdukkel-iten, sdukkel-iten, am netta, am Mulud Mɛemmri, kif kif-iten. Donc, c'est l'assimilé. Donc, netta, c'est un agent de l'appareil idéologique d'État. Axaṭer sxedmen-t Iṛumyen, yella d igellil, fkan-as iqcer n weɣrum akkagi, sseɣren-t ad yuɣal ccix n lakul, et ula d netta ilaq ad sen-yerr tarzeft, ad sen-yerr lxir, parce que xedmen-as lxir, ilaq ad sen-yerr. Wagi, le concept-agi, c'est Althusser i t-id-yesnulfan. Donc, voilà amek i teddun lecɣal. Ad yenna, nekkini rriɣ-as, nniɣ-as ula d kemmini d taṛumit, donc amkan-im cwiya ur yeqɛid ara, axaṭer d listiɛmar, Iṛumyen ayen yellan akk d aṛumi d aɛdaw, donc amkan-im ur yers ara mliḥ, et fkan-am amkan di l'université n Lezzayer, meqqer, l'État algérien, donc tura kemmini tesserbaḍ-asen, axaṭer l'arabo-islamisme i iḥekmen, teɣriḍ di lɣerba n Mulud Ferɛun. Mulud Ferɛun, par rapport à Camus, asmi yexdem, c'est dans le journal d'Albert Camus, as-qqareɣ, asmi yexdem la péroraison civile, l'appel, et yerra-yasen dinna winat n Mulud Ferɛun, yenna-yas, ḥemmleɣ Emmanuel Robles, d aḥbib-iw, yenna-yas Albert Camus, j'ai une admiration, c'est un écrivain extraordinaire. Yenna-yas, mais ad heddren ɣef Lezzayer. Lezzayer attan la tettnaɣ, d lgerra. Ma yella d Izzayriyen am akka i d-teqqarem kunwi, amkan-nwen atan gar-aneɣ. Mmi-t dagi. Ma yella mačči gar-aneɣ, meqqar tessusmet. Mais wagi ur t-id-nenni ara. Tuɣal ar win i yura Camus en 1939, et cetera. I ur d-nenni ara diɣen ayen yura, ilaq ad teẓrem belli Mulud Ferɛun, Kra n yimyura akk, yeɛni, yellan dinna, ffɣen tamurt, Mulud Mɛemmri yerwel di la bataille d'Alger, ruḥen ad t-nɣen, les parachutistes. Ulac wi yeqqimen di tmurt. Netta yeqqim. Et netta yeẓra belli il était menacé par l'OAS. Winna, André Malraux, yebɣa ad t-iceggeɛ, yesla akkagi, attaché culturel à Washington, yenna-as wakken ad temneɛ, yenna-as nekk ad qqimeɣ dagi gar waytma, ayen yeḍran yid-sen ad yeḍru yid-i. Yemmut meskin. Baqi tebɛen-t ad t-cemmiten, yeɛni, d leɛǧeb. Wannect-agi deg useggas 85, la thèse-akini. C'est ça, 85. 85, u mazal teṭṭafareḍ yes, voilà. Yuk yebna ɣef tikerkas, tamurt-agi, l'arabo-islamisme et tout, d lewhayem. D lewhayem. Maca tasertit-agi tkemmel, axaṭer Lecref yuɣ amkan, akken i d-tenniḍ, ar Bumedyan, yexdem l'éducation. U maca bɣan ad tt-rren taɣuri ad tuɣal akk s taɛrabt, ad sbedden taɛrabt, ad sbedden tineslemt, ayen yellan ad iddu fell-as. Maca xerbent-as ciṭuḥ tirga, axaṭer ɣef wakken ɣriɣ dakini, yewweḍ-d akken yiwet n tiremt, yenna-yasen ilaq ad nruḥ s yiwet yiwet kan, ad nexdem le bilinguisme qbelt, maca rran-t umbeɛd ula d netta zzin-d fell-as. Axaṭer Lacref qqaren-ak, amek i qqaren ussan-nni, les communistes lkul, qqaren-ak Lacref, il veut une arabisation progressive et progressiste. Meḥsub s ttawil, ciṭuḥ, ciṭuḥ, u yernu d tin ara ɣ-issufɣen ɣer tafat. Aɛraben uɣalen d aɛraben, wagi ula netta yeqbel-it. Ma yenna-yas, ma yella tikli-agi i d-tewwim, ad ɣ-segrirbem, ad naweḍ ɣer lkaf uqbel, mačči ar tafat ara ɣ-tawi. Yella Ḥmed Ṭaleb, yella Conseil des ministres, il y a eu une opposition gar-asen, et winna n Ḥmed Ṭaleb, acu s-yenna? Mi s-yenna Lacref, yenna-yas a wlidi, taɛrabt-agi, nwali d acu tesɣarem, d acu, ur nesɛi ara ttawil i wakken ad nesɣer ayen iṣelḥen. S trumit meqqar, wejden yidlisen, wejden, ara irefden, et puis, yenna-yas, la guerre de libération, s tefransist i tedda. Nnuɣ yus, l'appel du 1er novembre, s tefransist xedmen, mačči s taɛrabt. Yenna-yas, xaṭer tafransist, c'est pas forcément le colonialisme. Atan awal nekka deg-s. Ma la plateforme de la Soummam, le congrès du FLN, l'appel du, akk s tefransist i xedmen, mais ça veut pas dire nzan. Ɛebban Remḍan s tefransist i sen-yettaru. Yiwwas yura-yas-id dɣa Brahimi-agi Lqahira. Asmi axaṭer niqat yugi ad yeddu. Netta yekkat 1er novembre, catastrophe, akka lbaṣayer, yekteb-as s taɛrabt, as-qqar tabrat, Ɛebban Remḍan, yenna-as keččini ad tedduḍ neɣ ad terwi fell-ak. Yura-yasen i urbaɛ-nni n Lqahira, yenna-yas Bacir Ibrahimi doit se soumettre ou se démettre. C'est en 1955, hein. Octobre 1955, mazal ur yesteɛref ara s le 1er novembre 54, ma tura qqaren Badisiya novembre, yeɛni, ad ẓer. Et yura-yas-d tabrat Bacir Ibrahimi s taɛrabt, yenna-yas tixer-aɣ i taɛrabt-agi, yenna-yas ur nesɛi ara ṭṭerǧman i f ara nettkel. Yenna-yas kra n wid ixedmen tagrawla yid-neɣ ur ssinen ara taɛrabt. Ur zmiren ara. Wagi d Lecref, Non, non, Ɛebban Remḍan. Ɛebban Remḍan, Ɛebban Remḍan i s-yennan akka. Alors après, meḥsub wigi k-yeqqaren kullec, la libération, amennuɣ n Lezzayer s taɛrabt, ulac, d lekdeb. D lekdeb. Ɛebban yenna-yas ur nesɛi ara win ara ɣ-d-iṭerǧmen taɛrabt, wakken ad tt-nefhem, i f ara nettkel mačči d taxabbit. Kra n wid yellan dinna, Lɛerbi Ben Mhidi, Ben Xedda, wayeḍ, wayeḍ, et cetera, ur ssinen ara. Ben Bella bedda s yeqqar nous sommes arabes, nous sommes arabes, imi iruḥ ar Imaṣriyen, ad sen-ihedder s trumit, Imaṣriyen, ur ssinen ara taɛrabt. Wagi, acu kan yettru, ini-as d listiɛmar i ɣ-xedmen akka, mer d lebɣi ad nemmeslay tameslayt-nneɣ, netta bedda d amaziɣ, yeɛni, Ben Bella. Ben Bella ula d netta asmi iruḥ ar Tunes, deg unafag n Tunes, yenna-yas nous sommes des Arabes, nous sommes tlata iberdan, asmi tefra. Meɛna yenna-t-id s tefransist. S tefransist, akka. Voilà. Et alors, ad nuɣal ar 1965-agi, mi s-yenna Lacraf, yenna-as, ma yella tkemmleḍ akkagi, ad tegrireb tmurt. Acu s-yenna Ḥmed Ṭaleb? Yenna-as, ẓriɣ ad tegrireb, meɛna ad naweḍ ɣer umkan anda ulac tuɣalin ar deffir. Xas negrareb, ur d-nettuɣal ara ar deffir. Taɛrabt ad teqqim. Iɛemmed. Voilà, iɛemmed. Hada wacu i d-tewwi taɛrabt, yettma tessegrareb tamurt. Donc, ce qui s'est passé en 1990, tamurt n Lezzayer qrib truḥ i lkul, le FIS, Ḥmed Ṭaleb yeẓra-t, yeẓra ar din ara neffeɣ. Mi yeqbel-it. Tḥaṣul adlis-agi acek-it, yesɛa aṭas, yakk ayen i d-nenna da, atan da, yernu mazal, ur Ugar n wannect-a. Yugar, ur nezmir ara ad d-nini yakk akka, yella, Yernu ayen i d-iɛeǧben deg udlis-agi, mačči truḥeḍ kan tleqḍeḍ-d aḥric, txedmeḍ, tesfehmeḍ, terriḍ yuk iḍrisen-agi, yuk ad ten-id-nedda. Yuk, daɣen bɣiɣ ad d-iniɣ, Tuttra kan uqbel ad d-tawḍeḍ, sɛiɣ yiwet tuttra taneggarut, xaṭer Ḥmed Librahimi, ma akken i d-tenniḍ, ixeddem-it-id ufus kan akka s tuffra, s tuffra. Xaṭer ma akken i neẓra amek, y a l'anti-kabylisme, ma teɣreḍ adlis-agi mi ara yebdu, mi ara yekfu, l'anti-kabylisme d aẓar-is. Maca, amek deg useggasen n 62, Mulud Ferɛun yura-d isefra n Si Muḥend U Mḥend s teqbaylit, neɣ akka? U daɣen-nni, oui, yeffɣen-d akkenni, u daɣen-nni Mulud Mɛemmri, 69, yura-d Poèmes de Si Muḥend, isefra n Si Muḥend U Mḥend. Neqqel di 80, yeffeɣ-d udlis-nni Poèmes kabyles anciens, yuɣal yesɣer kra s tmaziɣt di tesdawit, ɣas ulamma yebda s sebɛa, am akken i d-yenna netta s timmad-is, u d ayen i d-yewwi deg udlis-is Aɛrab, Mesɛud Muḥend Aɛrab. Mesɛud Muḥend Aɛrab. Dɣa nniɣ-d, amek i qublen akk annect-akini Ḥmed Librahimi, netta i yellan imir dinna, umbeɛd asmi s-ɣelqen daɣen les locaux-nni, yura-yasen amek i d-teḍra, u daɣen y a un témoignage dakini, tinigit i d-yewwi Ḥmed Librahimi, maca tenniḍ ɣef wakken ibeddel-as merra. Tzemreḍ ad d-teḥkuḍ kan akkagi? Voilà. Wigi tebɛen Mulud Mɛemmri, nniɣ-d ɣef useggas n 80, lekdeb-nni i d-sseɣlin fell-as. 1952 ddan-tt fell-as, ur serrḥen ara. Lgerra tɛedda, asmi tefra, netta diɣen ur yebra ara. Mkul yiwen yeqqim deg umkan-is. Xas akken weḥd-s meskin, yeɛni, weḥd-s yeṭṭef, yeɛni ur yesɛi ara lɛesker neɣ acu, ur yesɛi ara iqabel, mi yugi ad irekkeɛ. Yesɛa tamusni. Voilà. Voilà. Yugi ad irekkeɛ, yeṭṭef. Ḥmed Ṭaleb Ibrahimi yessawel-as-id, asmi yella ministre, yenna-as: "A Si Lmulud, keččini, neḥwaǧ amussnaw am keččini, ad tesseɣreḍ le grec, le latin, i wakken Izzayriyen ad fehmen l'antiquité, la civilisation antique." Ah, teɣra tmaziɣt, akka k-yehdu Rebbi, yenna-as ala. Yenna-as grec, latin ad tesseɣren wiyaḍ, nekkini d tamaziɣt. Yenna, après ccɣel yid-s. Alors, asmi nekk cfiɣ-d ɣriɣ ar ɣur-s, yeɛni, kra n lweqt-agi, gar 12 yakk d 2. I ɣ-yesɣar ssaɛa akkenni, yernu am nekkini tusnakt i qqareɣ, yeɛni, ur lliɣ wacu, ur sɛiɣ ara diplôme ara d-awiɣ neɣ acu, ttruḥuɣ kan akka, wa yeqqar la médecine, wa yeqqar l'économie, wa, ulac, mais drus yid-neɣ maḍi, ulac, yuɣal akken ciṭuḥ ciṭuḥ, armi d imi tazeqqa-nni, nekk ruḥeɣ-d ar Fransa, ad kemmleɣ leqraya, mi qqaren-iyi-d imeddukal-iw yeqqimen dinna, nnan tura mačči d tazeqqa-nni neqqar, nnan-d atan l'amphithéâtre. C'est-à-dire, mačči yiwen neɣ sin, axaṭer ur nettsawi ara tazeqqa-nni, la salle de cours-nni. Asmi wala, asmi sin, tlata, rebɛa, ur iḍur ara Ḥmed Ṭaleb. Asmi wala yecur l'amphithéâtre, dɣa Ḥmed Ṭaleb qui l'a interdit, donc ad teẓreḍ yeɛni amek, 1973-74. Bon, wagi zemreɣ ad d-iniɣ yexdem ccɣel-is. Mi d acu, yebna-tt ɣef lekdeb, taḥraymit deg-s i d-yekker. Tafellaḥt-is d taḥraymit. Amek i d-yeḥka taqsiṭ-agi akk? Yenna-ak Mulud Mɛemmri, di les mémoires-ines, atan fkiɣ-d dinna les pages, fkiɣ-d les, ad teɣrem les mémoires d Ḥmed Ṭaleb, ad iɣer amek i tt-id-yeḥka Ḥmed Ṭaleb. Yenna-ak Mulud Mɛemmri yesɣar tamaziɣt, yenna-ak ulac wi yettruḥun ar ɣur-s, kan kan, donc, le cours-nni dayen ulac, la chaire de berbère-nni ulac wi ara yeɣren, Mulud Mɛemmri yefcel, yebɣa ad yeḥbes, dɣa iɣaḍ-iyi, je l'ai nommé le CRAPE. Yexdem lxir deg-s. Akka i tt-id-yeḥka, yeɛni. Lḥaqiqa, d tamezwarut. Akken teḍra, akken i wen-d-ḥkiɣ, asmi iwala l'amphithéâtre yeččur, il lui a interdit. Mais netta, yenna-ak ur yernu mačči d nekkini i t-id-yennan wagi. Anwa i t-id-yennan? D Mesɛud Muḥend Aɛrab. Effectivement, yeḥka-d akka Mesɛud Muḥend Aɛrab, yemmuger Mulud Mɛemmri, yenna-yas sɣareɣ tamaziɣt, yenna-yas wellah ar aql-i fecleɣ. Yenna-yas ulac acḥal n Leqbayel agad Rebbi yellan di tesdawit. Yenna-yas ur d-usin ara ad ɣren. Acḥal inelmaden, yenna-yas sin, tlata, rebɛa, dayen fecleɣ. I Muḥend Aɛrab ikemmel. Yenna-yak meɛna, yenna-yak ur yeḥbis ara. Ayɣer? Axaṭer lxedma-nni i yexdem ugraw Imaziɣen, yessaki-d Leqbayel armi d imi s-yeččur l'amphithéâtre. Yeččur-as l'amphithéâtre. Netta, imi i d-yenna Ḥmed Ṭaleb, yenna-k hata wacu d-yenna Muḥend Aɛrab, ur d-ikemmel ara, yenna-yas neččur-as l'amphithéâtre. Yenna-yak kan Mulud Mɛemmri yefcel, wid ara yeɣren ulac, dɣa teḥbes weḥd-s. Dinna, donc, win ara yeskiddben ministre de l'éducation nationale, zeɛma, et cetera, yiɣil ur qqaren ara lɣaci, nekk uɣeɣ-d les mémoires-ines, wehmeɣ imi walaɣ ihedder-d ɣef Mesɛud Muḥend Aɛrab, nniɣ-as wagi, yeqqar Mesɛud Muḥend Aɛrab, ur ẓriɣ ara akk belli yeɣra adlis-nni-ines. Armi walaɣ ayen i d-yenna d leɛǧeb. Yernu Mesɛud Muḥend Aɛrab, nekk yenna-yi-d Mulud Mɛemmri, yenna-k Mesɛud Muḥend Aɛrab, yenna-k yewweḍ ɣer yiswi-ines, yenna-k il a réussi. Ḥkiɣ-as i Mesɛud Muḥend Aɛrab, yura-tt-id akka. Yenna-yak d'ailleurs, nekk, asmi nexdem lxedma-nneɣ i ɣ-issawḍen akka, yenna-yak Mulud Mɛemmri, comme il est honnête, il a dit à Ḥend Saɛdi qu'il me l'a répété. Tout ça yura deg udlis. Mais wagi akk, yeɛni, mi d-yenna, yettkemmil, yuɣal le cours-nni aṭas i ikecmen, Ḥmed Ṭaleb ulac-it. Yenna-yak kan, inelmaden ulac, aselmad yefcel, ad xedmeɣ lxir deg-sen, iɣaḍ-iyi, fkiɣ-asen amkan. Ad teẓrem, yeɛni, amek zemren i lekdeb. Zemren, sɛan le pouvoir, sɛan kullec, baqi ad d-rnun lekdeb sufella. D tafellaḥt-nsen, akka. Yazid? Nekkini, ad kemmleɣ acu d-bdiɣ, Mulud Mɛemmri, atan tura acḥal iseggasen aya, Tawrirt yettwattun, attan tuɣal d agerruj-nneɣ. Mulud Mɛemmri d itri i ɣ-d-isbanen abrid. D acu ufiɣ, mi tekfiḍ aḍris-agi, Mulud Mɛemmri itri, tekfiḍ-t-id akken i t-ikfa Ferḥat Mhenni deg yidlis-ines Le siècle identitaire. Donc, netta, yenna-yak, aujourd'hui, symboliquement, je viens de tracer, t-id-iniɣ s tefransist, je viens de tracer la voie qui, j'en suis convaincu, mènera le peuple kabyle et à travers lui tous les peuples qui se trouvent dans son cas vers la liberté. Diabolisé par le régime algérien, dénoncé par des adversaires, mačči d wagi am kečč, hein, mazal ad d-yas. Par des adversaires kabyles encore inconscients, je chemine à travers l'histoire guidé par le seul devoir envers la Kabylie. Quels que puissent être les aléas de son parcours ultérieur, désormais, c'est dans le sens de la liberté que mon peuple ira, comme l'avait déjà prophétisé Mouloud Mammeri. Dont acte. Donc, d acu i d-yenna Mouloud Mammeri dagi? Yenna-t-id Ḥend Saɛdi, yenna-d: Depuis longtemps, nous savons qu'une vérité ne pèse que par l'écho que lui renvoie son époque. Celui que nous entendons aujourd'hui résonnera-t-il suffisamment fort pour que Mammeri gagne le pari osé qu'il prit dans son entretien avec Djaout, à savoir que c'est vers les chemins de la libération que son peuple finirait inéluctablement par se tourner. Dɣa akkagini i ttekfan di sin yid-sen, yessemlal-iten Mulud At Mɛemmer. Nezmer ad d-nini, yenna-d daɣen-nni deg udlis-nni i s-yexdem, tadiwennit-nni i s-yexdem Djaout, yenna-yas, idles ma nseččay-it s tidet, ma yella d at wexxam i t-isseččayen s tidet, ɣas rran-as-d leṣwar, meɛna tidet-nni ad d-tessufeɣ, c'est des productions, des réalisations, ad d-tekk nnig leṣwar-nni. Ma yella ttawin-as-d, ttḥettimen-as-d tidet i d as-d-xaḍen si berra, mačči d at wexxam, ass-nni leṣwar-nni ad as-uɣalen d lḥebs. Akkagi, ɣef annect-a nekkni, s ubrid n tmussni i d-isker Dda Lmulud, i d-yuɣ abrid. Nezmer ad d-nini, a Ḥend, ɣef akken tafsut n 80 tuɣ-d abrid seg La Colline oubliée, seg mi d-yebda akkenni? Zemreɣ ad t-id-iniɣ. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, awal aneggaru inu ɣef teqsiṭ-agi. Mulud Mɛemmri, aql-aɣ tura di teswiɛt-agi, atan bɣan ad aɣ-rren ar deffir, sseɣlin adrar fell-aɣ, amzun akken ulac win iḥerrken, win i d-yennan awal ad s-kecmen lḥebs, win i, mais wagi, ur yelli wanda yessufuɣ ubrid-agi, fiḥel ma nɛeṭṭel fell-as. Yiwen am Mulud Mɛemmri, atan nebder-d akk ayen i s-xedmen, yeggra-d iman-is weḥd-s meskin, yeɛni. Xas akken weḥd-s, ma yeṭṭef. Mulud Mɛemmri ɣur-i d acu, yeɛni, ma yella yiwen wawal i yeqqnen ar ɣur-s, d asirem. Xas yeqqim-d akken weḥd-s, xas ad s-tiniḍ, akken i s-yeqqar, wagi dɣa d nsiɣ t-isseɣren. Yiwen umedyaz, mi ara yili, yeɛni, tweḥleḍ, yenna-d meskin akkagi, kul lǧiha d tameddit. Meḥsub anda terriḍ ṭṭlam ara d-yeɣlin. Xas akken kul lǧiha d tameddit, ilaq asirem-nni ad yeqqim. I Mulud Mɛemmri, weḥd-s, weḥd-s i yekker awanak, l'État, et cetera. D awal-is tura i fi nhedder, mačči d netta i d-yufraren, mačči d Lacref, mačči d wayeḍ, mačči d wayeḍ. D annect-agi i d agerruj i ɣ-d-yeǧǧa. D tidet, tanemmirt a Ḥend. Dɣa d tidet, yeǧǧa-d agerruj, yeǧǧa-d, xaṭer yebna-tt akk ɣef tmussni, neɣ akka a Ḥend, yessekru-ken-id, yesɣer tamaziɣt, yessufeɣ-aɣ-d idlisen, ur yeǧǧi ula d kra, yessekfel-d ayen yellan, i wakken nekkni ad t-nissin, akken tessneḍ ara telḥuḍ ɣer zdat. Kečči d acu d-iwwin akk annect-akini? D tamussni-nni i d-tessukkseḍ deg yedlisen, tḍefreḍ, txedmeḍ anadi, ula netta akka i yebɣa ad nili, i wakken ad nessečč nekkni s yiman-nneɣ amkan ideg nella, yakk d yidles-nneɣ, i wakken ad yeǧǧuǧeg. Dɣa, akka, Yazid, tesɛiḍ awal-ik aneggaru? Tanemmirt, tanemmirt a Ḥend. Tanemmirt a Ḥend. Tanemmirt a Yazid. Kunwi d aɣ-d-ittmuqulen, akka i d-nessaweḍ ɣer taggara n tesgilt n wass-a. Nessaram ad nemlil yid-wen di tesgilt d-iteddun. Sya ɣer ass-n, neǧǧa-yawen liser, d tlaba n sser.